Þegar Hermann kemur. Til máls tekur Gísli Gunnarsson og næstur Steindór Haraldsson. Já, ég vil nú þakka Sigurbjörgu fyrir hennar yfirferð og það gott að sjá að það verið að vinna að þessu öllum sviðum að peningarnir dugi og í sjálfu sér held ég að við þurfum ekkert að vera í einhverju panik. Ég held að við náum að jafna þessu á næstu fáum árum að útgjöldin stemmi við innkomu. Ég held að við verðum bara að smíða okkur þetta módel og held að það eigi nú alveg að takast. En ég ætla aðeins varandi skýrslu fjármál þjóðkirkjunnar, biskupsstofu, þá aðeins staldraði ég við þessa setningu. Ein helsta leiðin til að mæta þessum halla að fækka prestsembættum. Núna náttúrulega stöndum við fram fyrir því að við erum ekki varin af þessum 138 embættum sem kirkjumálasjóðurinn fjallaði og 18 embættum á biskupsstofu. Nú þetta í okkar höndum að ákveða þetta og það var þetta sem sumir óttuðust og ég man meðal annars eftir að biskupsritari skrifaði grein þegar hann var að vara við nýja samningnum, viðbótarsamningnum og spáði því, ef ég man rétt, að umræðan hér yrði einmitt þannig að það ætti að fara að fækka embættum eða minnka í jöfnunarsjóðnum og annað slíkt. Og það kannski eðlilegt, auðvitað það eðlilegt að við ræðum það og ég skal alveg viðurkenna það að eftir hrun þá var einmitt gripið til ýmsra aðgerða eins og Sigurbjörg nefndi hérna, eins og við ekki allavega reyna að fresta að ráða í störf sem losnuðu og eins alveg verðum við að viðurkenna það að við notuðum þá jöfnunarsjóðinn til þess að þurfi ekki verið að segja fólki og annað slíkt og síðan var hægt að greiða þetta tilbaka þegar betur áraði. Nú, ég vil aðeins nefna það að sumir sem eru á móti þessum miklu sameiningum prestakalla allt land hafa bent á það og eru hræddir við það í framhaldinu því þá sé auðveldara að fækka prestsembættunum. Þannig að ef það komin svona prestakall með 4 prestum þá kannski auðveldara að taka einn þar út heldur en að taka einhvern prest af ákveðnum stað sem búin að vera prestssetur í 500 ár, eitthvað svoleiðis. Því að sameining prestakallana kalla líka á það að það losar búsetu skyldu prestana á prestssetrunum. Og þó að það sé stundum tala þetta sem hlunnindi að prestar búi á prestssetri, þá held ég nú að ef fólk mætti velja þá það í mörgum eða flestum tilfellum held ég að fólk vilji frekar bara búa í sínu eigin húsnæði og eyða peningum í að koma því upp heldur en að vera leiguliði í áratugi. Hér hefur aðeins verið rætt það og komið spurning hvort við ættum bara að losa okkur við alla fasteignir. Ég tel það óráðlegt. Ég held að við ættum að fara hægt í því sérstaklega að selja jarðeignir. Við skulum muna á því á hverju lifir kirkjan í dag. Hún lifir á jarðeignum. Það eru jarðirnar sem við áttum sem eru enn að halda kirkjunni á floti. Og í sambandi við það vil ég aðeins rifja upp að á síðasta ári þá fórum við prestar í Húnafoss og Skagafjarðarprófastsdæmi til Skotlands að kynna okkur svona kirkjumálin þar og þar komumst við að því að skotska kirkjan hún lifir meira og minna á sínum fasteignum. Hún ekki með samning við ríkið eins og við, heldur á hún fasteignir og lönd allt Skotland og það það sem gefur henni rekstrafé. En þeir sögðu líka annað og það var það
að nú vantar mikið af prestum út á land. En á sama tíma eru komið yfir 100 manns sem starfa á aðalskrifstofun í Edinborg og þeir voru einmitt á sínótunni sem átti að vera í maí að undirbúa það hvernig þeir gætu hagrætt því að það þurfti að hagræða þar. Og það var einn prófessorinn þarna í New College sem var yfir nefnd til að kanna það og hann var mjög taugastrektur því að hann þurfti að koma fram með tillögur að fækka kannski einmitt á höfuðstöðunum sem náttúrulega er ekki vinsælt frekar en annars staðar. Mér langar aðeins að nefna að það er hér mál, 33. mál, þar sem er svona tillögu það að útfæra fasteignastefnuna og ég held að það sé dálítið mikilvægt mál og mun náttúrulega ræða það síðar að þar er ein hugmyndin svo að velja, það verði valdar ákveðin pressetur, ákveðna jarðir sem við ætlum út af menningarlegu og sögulegu tilefni að halda sem presseturum áfram til dæmis. Steindór nefndi þá, ég þekki það líka sem sveitarstjórnarmaður gamall að þar er það þannig að 90% af fjármálum sveitarfélaga er fastu kostnaður. Þetta er aðalega launakostnaðurinn. Þannig að þegar ekki er fjárhagsáætlun þá bara, það er 90% af henni er ákveðið. Og síðan er hægt að halda áfram með þessi 10%. Og ég held að þetta sé bara svipa hlutfall hjá okkur. Ég geti trúa því. Þannig að við höfum ekkert mikið rými, þannig að það er mikilvægt að það takist vel til einmitt í þessu rými að reka það vel. Og sveitarfélögin gerir líka 3 ára áætlun, það er bara lögboðin skylda og reynsla var nú svo að það fór svo mikið vinna í fjárhagsáætlunina að 3 ára áætlun var yfirleitt bara copy-paste. En samt koma þar fram fastir liðir sem mun ekkert breytast næstu 3 árin. Þannig að við ættum kannski að hugsa það líka að í bakhöndinni höfðum við lengri áætlun. Það var eitt er hægt að gera ef maður er blankur og það er að auka tekjurnar líka. Og oft hugsum við ekki þann hlið að það sé hægt og ég bara kom upp í huga mér núna gamalt kirkjuþingsmál sem var samþykkt á kirkjuþingi fyrir mörgum árum. Það var varðandi háls í Fnjóskadal að þegar jarðgöngin væru sem sagt komin frá Akureyri og yfir að þá væri kannað það að jörðin yrði skipulögð sem sumarbústaðasvæði. Og annarkvort væru þá lóðirnar leigðar eða seldar og háls er ekki að nýtast okkur neitt, ekki neitt. Það er dæmi jörð sem við hugsanlega myndum leggja til að mætti alveg selja. En þá að hafa eitthvað svona í huga. Hvernig fáum við mest fyrir jörð sem liggur þannig að núna er hún alveg kjörin fyrir slíkt svæði og bara minna þetta að það er líka hægt að finna svona leiðir til að auka tekjur. Til máls tekur Steindór Haraldsson og að lokum tekur framsögumaður til máls. Steindór fyrstur og svo kom. Forseti, ég eins og Gísli þakka fyrir þessa yfirferð hjá henni Sigurbjörgu, fjármálastjóra. Og ég held það nú að eins og síðasti ræðumaður að það verði nú alveg hægt að komast í gegnum þennan skafl. Það er nú þannig og mikið af þessu sem að kallaður niðurskurður er svona kannski ekki beinn niðurskurður heldur það verið að skera niður óskalista frekar heldur en
Sumt er auðvitað niðurskurður en þannig er verið aðeins að skera óskalistan og það er alltaf gert. En að því að við tölumst nú oft hér saman, ég og vinnur minn Axel, og svona aðeins að hafa áhyggjur af skoðunum mínum sjóðina. Það er algjörlega mín skoðun og það er alveg rök fyrir því að jöfnunarsjóður sókna eru raunverulega sóknargjöld eins og ég sagði áðan. Jöfnunarsjóður sókna var þannig til, svo ég segi það nú enn og aftur, að það voru á ákveðnum tíma kirkjubygginga og mikils viðhalds voru sóknargjöld orðin alltaf þrefald. Þetta þótti ekki góð latína og ríkisvaldið gat ekki liðið það að það væri þreföld sóknargjöld í gangi. Og þá var ákveðið að stofna þennan sjóð, færa sóknargjöldin aftur niður í einfalt og allir greiddu sama sóknargjöld, hvar sem þeim væri á landinu og í hvaða sókn sem væri. En í staðinn var þessi sjóður stofnaður sem til þess að koma til móts við þetta, að leggja niður tvöfalt og þrefalt sóknargjöld. Þannig að í raun í jöfnunarsjóður sókna sóknargjöld og eign sóknanna í landinu. Og ég lýsi bara því yfir hérna að ég tel að kirkjuþing hafi ekki einu sinni vald til að ráðstafa þessu. Getur kosið úthlutunarnefnd en að fara að breyta þessum sóknargjöldum sóknanna hér eða í einhverju annarri stofnun kirkjunar, ég tel það bara ólöglegt. Hreinlega. Og eiginlega ósvinnu. Varðandi framtíðarnefndina sem Anna stýrði og gerði það mjög vel og ágætisnefnd sem að fundaði meira en til stóð vegna COVID. Það stóð til að framtíðarnefndi skilaði af sér fyrir þingið sem átti að vera í mars. Þá var tilgangur nefndarinnar, ef ég man rétt, að komast í gegnum þennan skafl, sérstaklega varðandi presta og annað sem að nýju samningur sem gerður var, viðbótarsamningur sem gerður var fyrir síðastliðin áramót, að það er afleiðingar sem hann hafði, að það myndi ekki verða allt upp í loft. Við þurftum þá að koma ákveðnum hlutum varðandi samningin í gegn, en svo var bara starfið í nefndinni mikið meira vegna þess að það varði ekkert kirkjuþing í mars, ekki fyrir núna. Og það var ágætis vinna sem þar fór fram og þakka ég samstarfsfólki mínu þar kærlega fyrir samvinnuna. En þetta er svona heilt yfir, það býður okkur mikil vinna og það er að gera að mínu viti að reyna að fara svolítið yfirvegað í hana og kannski gleypi ekki stærri bit en það að maður geti kynkt honum. Takk fyrir. Næst tekur máls Svana Helén Björnsdóttir. Forseti, ég þakka góða umræðu fjármál kirkjunnar. Málefnalega og góða. Ég ætla ekki að fara í einstök atriði aftur, þó ætla ég bara að nefna að við stefnum að því að leggja fram 5 ára áætlun og einsásáætlun. Þannig að það verði lengri tíma áætlun eins og Gísli nefndi að væri gott. Ég legg til að skýrsla fjármál og drög að fjárhagsáætlun fari til annarar umræðu í öllum nefndum er mín tillaga. Ég held að allir ætti að fá að eiga orð þetta en umræðan verði að forræði fjárhagsnefndar. Og þannig að álit annara nefnda fari til fjárhagsnefndar og við reynum að taka mið af öllum ábendingum við gerð þeirrar áætlunar sem að stefnt að leggja fyrir í nóvember. Þá tökum við til afgreiðslu annað mál.
Já, umræðu lokið annað mál, skýrslu fjármál þjóðkirkjunnar biskupsstofu og þá greiðu atkvæðum hvort málinu verði vísað til annarrar umferðar, þeir sem að vilja vísað til annarrar umferðar gefið merki. Er einhver á móti? Það er samþykkt. Lagt til að málinu verði vísað í allar nefndir, þeir sem eru samþykkið því gefa merki. Er einhver á móti? Þá verður þessu máli vísað í allar nefndir. Við tökum þá til fyrri umræðu þriðja mál, tillögu til þingsályktunar þjóðkirkjulög. Þetta er fullugt af forseta kirkjuþings Drífu Hjartardóttur. Forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga þjóðkirkjuna sem er þriðja mál kirkjuþings 2020. Frumvarp þetta var samið af nefnd sem forsætisnefnd kirkjuþings skipaði í mars síðastliðnum til að vinna frumvarpi til nýrra þjóðkirkjulaga þegar ljóst var að ekki yrði haldið kirkjuþing í mars eins og ráðgert hafði verið vegna COVID-19 faraldursins. Taldi forsætisnefnd ekki fært að bíða eftir því að þingi kæmi saman, enda óvissa mikil það þá hvenar af því gæti orðið og setti á laggirnar ofangreinda nefnd. Frumvarp þetta var unnið í samráði við ráðherra kirkjumála, dómsmálaráðuneytið. Í lokamálsgrein vilja yfirlýsingar þeirra sem fylgdi viðbótarsamningi ríkis og kirkju frá 7. september 2019 kemur fram að fulltrúar þjóðkirkjunnar og ríkisins vinni saman að yfirferð yfir gildandi lög er varða þjóðkirkjuna, með það markmiði að einfalda regluverkið. Við þá vinnu verði meðal annars byggt á þeim tillögum sem þjóðkirkjan hefur þegar fjallað og sent ríkinu. Nefndina skipuðu kirkjuþingsfulltrúarnir Anný Ingimarsdóttir, Bryndís Malla Elídóttir og Stefán Magnússon og með nefndinu störfuðu lögfræðingarnir Ragnhildur Benediktsdóttir og Skúli Guðmundsson. Þá ráðfæri nefndin sig við biskup og skrifstofustjóra biskupsstofu. Skyldi jafnframt huga að því hver nauðsyn væri að breyta ákvæðum annarra laga í kjölfar breyting á þjóðkirkjulögum og vegna breyttra aðstæðna. Í greinargerð með tillögunni kom fram að með lögum nr. 78 frá 1997 hefði sjálfstæði kirkjunnar aukist verulega og svo þróun hefði haldið áfram við breytingar sem síðan hefði orðið á lögunum. Með rammalöggjöf þjóðkirkjuna hefði ákvörðunarvald skipan mála í kirkjunni verið færð til kirkjuþings í ríkara mæli en verið hefði sérstaklega hinn ytri mál. Sú þróun hefði haldið áfram og hefði kirkjuþing sett starfsreglur ýmis atriði í stjórnskipan kirkjunnar sem áður hafði verið bundið í lög. Töluverð reynsla hefði þannig verið byggð upp í starfi kirkjuþings og innri stjórnsýslu kirkjunnar. Hefði verið að breytast og eflast á þessum tíma. Í greinargerðinni var því meðal annars beint til nefndarinnar að huga sérstaklega ákvæðum sem leitt gætu til enn meiri sjálfstæðis þjóðkirkjunnar og hvernig færa mætti fleiri ákvæði og lögum í starfsreglur frá kirkjuþingi. Ekki varð að framlagningu frumvarps til nýrra þjóðkirkjulaga á Alþingi vegna hins sérstæða ástands í landinu frá hruni bankakerfisins haustið 2008. Frumvarpið var svo að nýju lagt fyrir kirkjuþing 2010 í lítið breyttri mynd. Að tillögu löggjafarnefndar kirkjuþings var málið að því sinni afgreitt sem ályktun þingsins að kjósa 5 manna nefnd til að fara yfir frumvarpið og skila niðurstöðum sínum til kirkjuráðs eigi síðar en 1. ágúst 2011. Þessi 5 manna nefnd lauk störfum á kirkjuþinginu 2012 og skilaði þá drögum að frumvarpi. Í framhaldi af því var kosin önnur nefnd með kirkjuþingsmönnum til að endurskoða þessi drög. Á árabilinu 2013 til 2016 var unnið við ýmsar tillögur sem lauk með frumvarpi sem löggjafarnefnd lagði fram á kirkjuþingi 2016. Frumvarp þetta byggðist að miklu leyti á frumvörpum þeim sem lögð voru fram á kirkjuþingi á árunum 2013 og 2014. Löggjafarnefnd vann áfram við málið. Og á kirkjuþingi 2017 var samþykkt þingsályktunartillaga ný þjóðkirkjulög sem send var ráðherra kirkjumála.
Með frumvarpi þessu sem hér lagt fram framhaldi sömu þróun og hrundi var á stað við gildistöku núgildandi laga frá 1997. Gengið út frá þeirri stöðu sem þjóðkirkjunni var þá veitt sem sjálfstæðu trúfélagi í stað þess að líta á hana sem opinbera stofnun eins og talið var eðlilegt að gera fyrir þann tíma. Í þeim anda svo fyrirmælt að kirkjuþing setji starfsreglur ýmis ákvæði sem nú kveðið á í lögum stöðu, stjórn og starfshætti þjóðkirkjunnar frá 1997. Þetta tilefni og nauðsyn lagasetningarinnar. Á aukaþingi sem haldið var 28. ágúst og 4. september 2019 var samþykktur viðbótarsamningur endurskoðun á samkomulagi milli Íslenska ríkisins og þjóðkirkjunnar kirkjujarðir og launagreiðslu presta og starfsmanna þjóðkirkjunnar frá 10. janúar 1997, kirkjujarðasamkomulagið og samningi Íslenska ríkisins og þjóðkirkjunnar rekstrarkostnað vegna prestsembætta og prófasta. Rekstrarkostnað biskupsstofu framlag til Kristnisjóðs og sérframlög til þjóðkirkjunnar frá 4. september 1998. Fulltrúar Íslenska ríkisins og þjóðkirkjunnar undirrituðu viðbótarsamninginn hinn 7. september 2019. Með viðbótarsamningnum féll síðarnefndi samningurinn frá 4. september 1998 úr gildi en samkomulagið frá 1997 verður áfram í gildi, samanber þó þær breytingar sem felast í hinum nýja viðbótarsamningi. Í viðbótarsamningnum felast nýjar viðmiðanir og breytt fyrirkomulag á ýmsum þeim atriðum sem fjallað í fyrri samningum aðila. Markmið viðbótarsamningsins að einfalda framkvæmd fjárhagslegra samskipta ríkisins við þjóðkirkjuna á grundvelli framangreindra samninga. Með viðbótarsamningnum einnig stefnt að auknu sjálfstæði þjóðkirkjunnar í fjármálum og starfsmannamálum. Með viðbótarsamningnum fylgdi viljayfirlýsing undirrituð á sömu aðilum þar sem stefnt að ákveðnum lagabreitingum í þeim tilgangi að einfalda allt lagaumhverfi fjárhagsleg tengsl ríkis og kirkju á þeim gagngreiðslum sem þjóðkirkjan fær úr ríkissjóði. Í 7. grein viðbótarsamningsins var tekið fram að dómsmálaráðherra skyldi leggja fram frumvarp til laga á Alþingi feli í sér breytingu á 5. kafla laga nr. 78 frá 1997 stöðu, stjórn og starfshætti þjóðkirkjunnar, á 22. grein laga nr. 70 frá 1996 réttindi og skyldur starfsmanna ríkisins og á lögum nr. 1 frá 1997 lífeyrissjóð starfsmanna ríkisins til samræmis við samning þennan til að tryggja að efnisatriði hans öðlist lagagildi. Í samræmi við þetta lagði dómsmálaráðherra fram frumvarp ofangreint á 150. löggjafarþingi 2019 til 2020. Frumvarpið var samþykkt með smávægilegum breytingum sem lög frá Alþingi nr. 153/2019 og öðluðust gildi 1. janúar 2020. Í samræmi við framangreindan viðbótarsamning og breytingar sem gerðar voru á lögum stöðu, stjórn og starfshætti þjóðkirkjunnar nr. 78 frá 1987 með ákvæði til bráðabirgða 12 samanber 19. grein laga nr. 153 frá 2019 giltu það starfsfólk þjóðkirkjunnar sem tilgreint var í 1. málsgrein 61. greina laga nr. 78 frá 1987 og var í starfi 31. desember 2019, ákvæði laga réttindi og skyldur starfsmanna ríkisins nr. 70 frá 1996 með síðari breytingum eins og við gat átt til og með 31. mars 2020, samanber 1. málsgrein 19. grein laga nr. 153 frá 2019. Það starfsfólk þjóðkirkjunnar sem var skipað í embætti í skilningi laga réttindi og skyldur starfsmanna ríkisins við gildistöku laga þessara heldur þeim réttindum og skyldum sem að skipuninni leiðir út skipunartíma sinn, en að öðru leyti
fer réttindi þess og skyldur samkvæmt starfsreglum settum að kirkjuþingi, samanber 2. málsgrein 19. greina laga nr. 153 frá 2019. Þá var gjaldskrá greiðslur fyrir aukaverk presta þjóðkirkjunnar nr. 729 frá 2014 með síðari breytingum sem sett var með heimild í 3. grein laga embættiskostnað sóknarpresta og aukaverk þeirra nr. 36 frá 1931 og var birt í B-deild Stjórnartíðinda, sögð skulu halda gildi sínu til 31. mars 2020, samanber 3. málsgrein 19. grein laga nr. 153 frá 2019. Með breytingum sem urðu á lögum stöðu stjórn og starfshætti þjóðkirkjunnar nr. 78 frá 1997, samanber 19. grein laga nr. 153 frá 2019, hættu þeir sem undir ákvæði féllu að vera opinberir starfsmenn en urðu þess í stað starfsmenn þjóðkirkjunnar. Vegna þessara breytinga hefur þjóðkirkjan ákveðið að ákvæði réttindi og skyldur þessa starfsfólks þjóðkirkjunnar muni vera tekin inn í nýja kjarasamninga laun og önnur starfskjör þeirra. Meginverkefni kirkjuþings á komandi misserum verður því að setja nýjar starfsreglur í stað þeirra lagaákvæða sem falla brott samkvæmt nýjum lögum og breyta ýmsum. Breytingar felast einnig í reglum málsmeðferð varðandi gerð árlegra fjárlaga kirkjuþings og jafnframt að setja gjaldskrá kirkjuþings greiðslur fyrir prestþjónustu þjóðkirkjunnar. Gjaldskrá kirkjuþings kæmi í stað gjaldskrá ráðuneytis kirkjumála sem greiðslur fyrir aukaverk presta þjóðkirkjunnar nr. 729 frá 2014 sem sett var með heimild í 3. grein laga embættiskostnað sóknarpresta og aukaverk þeirra nr. 36 frá 1931 og sem var birt í B-deild Stjórnartíðinda 31. júlí 2014. Til þess að brúa bilið hvað varðar starfsreglur og gjaldskrá til bráðabirgða fyrir prestþjónustu þjóðkirkjunnar þar til kirkjuþing kæmi næst saman í september 2020 var enn gerð breyting á lögum stöðu stjórn og starfshætti þjóðkirkjunnar nr. 78 frá 1997 með ákvæði til bráðabirgða 13 samanber 3. grein laga nr. 95 frá 2020. Þar kemur fram í 1. og 2. málsgrein að brýna nauðsyn ber til kirkjuráði heimild á grundvelli 59. greinar að setja starfsreglur og gjaldskrá til bráðabirgða með samþykki forseta kirkjuþings. Skulu þær gilda til næsta fundar kirkjuþings þó ekki lengur en 6 mánuði frá þeim degi forseti kirkjuþings samþykkir þær. Starfsreglur og gjaldskrá skulu undirritaðar af forseta kirkjuráðs og forseta kirkjuþings og birtar með sama hætti og starfsreglur kirkjuþings. Ákvæði þetta fellur úr gildi 1. janúar 2021. Á grundvelli þessa ákvæðis var sett gjaldskrá greiðslur fyrir prestþjónustu þjóðkirkjunnar sem birt var í B-deild Stjórnartíðinda og nr. 753 2020. Til að ná þeim markmiðum sem viðbótarsamningurinn felur í sér og varðar árlega gagngreiðslu ríkisins til þjóðkirkjunnar í stað þeirra framlaga sem runnið hafa til sjóðakirkjunnar samkvæmt fjárlögum, lagði dómsmálaráðherra fram annað frumvarp á 150. löggjafarþingi 2019-2020 sem samþykkt var með nokkrum breytingum sem lög frá Alþingi og birt í Stjórnartíðindum sem lög nr. 95 frá 2020. Lögin öðluðust gildi 23. júlí 2020. Í lokamálsgrein yfirlýsingarinnar sem fylgdi viðbótarsamningnum var stefnt að því að fulltrúar þjóðkirkjunnar og ríkisins ynnu saman að yfirferð yfir gildandi lög varða þjóðkirkjuna með það að markmiði að einfalda regluverkið. Við þá vinnu yrði meðal annars byggt á þeim tillögum sem þjóðkirkjan hefði þegar fjallað og sent ríkinu. Við vinnslu þessa frumvarps hafa þau markmið fram kom í viljayfirlýsingunni verið höfð að leiðarljósi. Frumvarpið felur í sér heildarendurskoðun á lögum stöðu stjórn og starfshætti þjóðkirkjunnar nr. 97 frá 1997 með síðari breytingum
og miðar að því að einfalda til muna löggjöf þjóðkirkjuna og færa ákvörðunarvald skipan kirkjunar sem kveðið á í löggjöf í dag til kirkjuþings. Meginefni frumvarpsins. Í frumvarpi þessu eru 8 kaflar. Í fyrsta kafla fjallað grundvöll þjóðkirkjunnar, skilgreiningu og aðild. Í öðrum kafla fjallað vígða þjóna kirkjunar og almenntu þjóðkirkjuna, meðal annars réttarstöðu hennar, að þjónusta þjóðkirkjunnar sé allt land. Þá fjallað tengsl kirkjunar og sveitarfélaga og ríkisvaldsins við ákveðnar aðstæður í samfélaginu að kirkjan skuli í starfsháttum sínum halda í heiðri grundvallarreglu lýðræðis og jafnréttis. Einnig þar að finna ákvæði eingöngu úrsögn úr þjóðkirkjunni. Þriðji kafli fjallar söfnuð þjóðkirkjunar, greiðslu sóknargjalda til sóknarbarna kirkjunar og skil Þjóðskrár Íslands á skrá eða lista með ákveðnum upplýsingum sóknarbörnin og fjölda þeirra. Í fjórða kafla eru ákvæði kirkjuþing og biskup Íslands og valdmörk þessara eininga innan kirkjunar. Þar einnig fjallað samskipti kirkjunar og stjórnvalda, samningu frumvarpa kirkjuleg málefni. 5. kafli fjallar biskupsdæmið, að biskupskjör fari samkvæmt starfsreglum kirkjuþings og valdsvið biskups Íslands skilgreint. Í 7. kafli fjallar samninga eignarrétt milli þjóðkirkjunar og ríkisins, fjármál þjóðkirkjunar, það árlegt framlag vegna samninga og endurgjald vegna viðbótarsamnings ríkis og kirkju. Í 7. kafla fjallað að kirkjuþing setji starfsreglur, samþykktir og ályktanir málefni þjóðkirkjunnar og birtingu þeirra á vefsíðu þjóðkirkjunnar. Í 8. kafla ákvæði gildistöku frumvarpsins og ákvæði til bráðabirgða sem helgast af viðbótarsamningi ríkis og kirkju sem samþykktur var 7. september 2019. Í síðari málsgrein ákvæðisins fjallað hvernig skil verði milli starfsreglna samþykkt á ályktana sem settar voru í tíð gildandi laga með komandi löggjöf. Og helstu nýmæli frumvarpsins og aðra breytingar eru eftirfarandi. Í fyrsta lagi lagt til að heiti núgildandi laga stöðu stjórn og starfshætti þjóðkirkjunnar verði breytt í þjóðkirkjulög. Það til samræmis við þá málvenju sem skapast hefur á síðastliðnum árum. Öðru lagi þá lagt til að tekið verði upp orðalag úr 1. málsgrein 62. greinar stjórnarskrárinnar heiti þjóðkirkjunnar og sagt að hún sé þjóðkirkja á Íslandi í stað þess að segja að hún sé íslenska þjóðkirkjan eins og stendur í 1. málsgrein 1. greinar núgildandi laga. Ekki verði lengur kveðið á í lögum að þjóðkirkjan sé sjálfstætt trúfélag og evangelísk-lútherskum grunni, heldur sagt að hún sé evangelískt-lútherskt trúfélag eins og stendur í stjórnarskránni samanber 1. grein frumvarpsins. Þriðja lagi lagt til að ekki verði lengur kveðið á að skráningi þjóðskrá ásamt skírn í nafni heilagra þrenningar veiti aðild að þjóðkirkjunni, heldur einungis að skilyrði aðildar að þjóðkirkjunni sé skírn í nafni heilagra þrenningar en hún kjarninn í evangelísku-lúthersku trúfélagi. Með því aðild þjóðkirkjunnar ekki lengur háð skráningu hjá stjórnvaldi, samanber nú 2. málsgrein frumvarpsins. Slík lagabreyting lýsir enn frekar þjóðkirkjunni sem sjálfstæðara trúfélagi en áður, eins og áformað með þessu frumvarpi. Samkvæmt lögum skráð trúfélög og lífsskoðunarfélög hvergi tekið fram að félagir þeim verði að skrá sig í þjóðskrá til þess að teljast vera í viðkomandi félagi. Þannig ákvæði hefur einungis verið varðandi þjóðkirkjuna enda hún eina trúfélagið með sérstaka löggjöf. Aftur á móti verða félagir í öllum trú- og lífsskoðunarfélögum að verða skráðir í tilgreint félag hjá Þjóðskrá Íslands við 16 ára aldur, svo sóknargjöld greiðist til viðkomandi félags. Sama gildir skráningu þjóðkirkjunnar þegar kemur að greiðslu sóknargjalda. Fjórða lagi lagt til í frumvarpinu þar sem fjallað réttarstöðu þjóðkirkjunnar að hún ráði málefnum sínum skipulag sitt, þjónustu og starfsemi innan lögmætra marka
og enn fremur að henni beri að tryggja öllum landsmönnum kirkjulega þjónustu, samanber 3. og 4. grein frumvarpsins. 5. lagi þá almenn þjónusta kirkjunnar allt land tilgreint frekar en verið hefur í lögum og fjallað ýmsa nærþjónustu kirkjunnar í samfélaginu, meðal annars hvað varðar kærleiksþjónustu. Í 6. lagi lagt til að kirkjuþing fari með æðsta vald í fjármálum þjóðkirkjunnar nema lög kveði á annað, samanber 1. málsgrein 8. grein frumvarpsins. Í 7. lagi lagt til að flest ákvæði í gildandi lögum varða innra starf þjóðkirkjunnar og skipulag hennar falli brott og verði því einungis fjallað þau mál á kirkjuþingi og hjá öðrum kirkjulegum stjórnvöldum. Ákvæði sem falli brott úr gildandi lögum eru eftirfarandi. Brottfalli ákvæðum ráðuneyti kirkjumála hafa með höndum tengst við þjóðkirkjuna að hálfu ríkisvaldsins og því varðar fjárlaga gerð og yfirumsjón þess ráðuneytis. Brottfalli ákvæðum að forseti Íslands skipi biskup Íslands og vígslubiskupa. Því forseti skipar einungis embættismenn samkvæmt stjórnarskrá. Brottfalli ákvæði biskupaþjónustu, brottfalli ákvæði úrskurðarnefnd og áfrýjunarnefnd, brott ákvæði ráðgjafarnefnd kenningalega málefni og brottfalli ákvæði skipan og störf kirkjuþings og kirkjuráð. Á brottfalli ákvæði prestastefnu, prófasta og vígslubiskupa. Á brottfalli ákvæði héraðsnefndir og héraðsfundi. Á brottfalli ákvæði þjónustu presta og djákna og val á prestum. Á brottfalli ákvæði skipun, störf og starfsemi sókna, safnaðarfundi og leikmannastefnu. Þessi atriði eru talin tilheyra innri málefnum þjóðkirkjunnar en eins og áður segir með frumvarpi þessu lögð megin áhersla á að þjóðkirkjan ráði innri málefnum sínum og kirkjuþing setji þau starfsreglur. Ég mun nú lesa frumvarpstextann grein fyrir grein. Og í 1. kafli það grundvöllur þjóðkirkjunnar, 1. grein þjóðkirkjan á Íslandi evangelísk-lútherskt trúfélag. Aðild, 2. grein skilyrði aðildar að þjóðkirkjunni skýrt í nafni heilagra þrenningar. 2. kafli almennt þjóðkirkjuna. Í 3. grein stöðu þjóðkirkjunnar fer samkvæmt ákvæði stjórnarskrárinnar, tengsl þjóðkirkjunnar og ríkisins fer samkvæmt lögum og þeim samningum sem í gildi hverju sinni milli þjóðkirkjunnar og ríkisins samanber og 1. málsgrein þessara greinar, 4. málsgrein 4. grein. Þjóðkirkja ræður skipulagi sínu innan lögmætra marka. 4. grein. Kirkjuleg og almenn þjónusta vígra þjónum allt land. Þjóðkirkjunni ber að halda úti kirkjulegri þjónustu á landinu öllu og tryggja að allir landsmenn geti átt kost á henni. Þá heldur þjóðkirkjan út margs konar almennri faglegri þjónustu, svo sem kærleiksþjónustu, sálgæslu og hjálparstarfi. Prestar og djáknar gegna þjónustu í þjóðkirkjunni. Stjórnvöldum skal áfram heimilt að eiga samstarf við þjóðkirkjuna í störfum sínu með sama hætti og verið hefur. 5. grein jafnræði og lýðræði innan þjóðkirkjunar. Þjóðkirkjan skal í starfsháttum sínum halda í heiðri grundvallarreglur jafnræðis og lýðræðis. 6. grein inngang og úrsögn úr þjóðkirkjunni. Inngöngu í og úrsögn úr þjóðkirkjunni fer samkvæmt 8. og 9. grein laga skráð trúfélög og lífsskoðunarfélög númer 108 frá 1999 með síðari breytingum eftir því sem við getur átt. 3. kafli það söfnuður þjóðkirkjunnar. 7. grein söfnuður og skilgreining þeirra. Söfnuður félagsleg og fjárhagsleg grunneining þjóðkirkjunnar. Söfnuður á tilteknu landsvæði myndar sókn, ein eða fleiri sóknir mynda prestakall. Sóknarbörn eru öll þau sem lögheimili eiga í sókn, hafa hlotið skírn og eru skráð í þjóðkirkjuna. Vegna sóknarbarna 16 ára og eldri greiðast hverjum þjóðkirkjusöfnuði mánaðarlega sóknargjöld samkvæmt ákvæðum laga sóknargjöld og fleira númer 91 frá 1987 með síðari breytingum. Þjóðskrá Íslands skal árlega án endurgjalds standa þjóðkirkjunni skil á skrá yfir nöfn, kennitölur og fjölda sóknarbarna sem lögheimili eiga í hverri sókn fyrir sig
óski þjóðkirkjan tíðari upplýsinga og fyllri sóknarbörn sín en tilgreindar í þessari málsgrein skal gjald greitt samkvæmt gjaldskrá skráarhaldara. 4. kafli æðsta vald í málefnum þjóðkirkjunnar. 8. grein. Kirkjuþing og biskup Íslands. Kirkjuþing hefur æðsta vald í málefnum þjóðkirkjunnar, þar með talið fjárstjórnarvald nema lög kveði á annað. Kirkjuþing markar stefnu þjóðkirkjunnar í sameiginlegum málefnum hennar, öðrum með þeim sem lúta að kenningu hennar. Á kirkjuþingi skulu leikmenn vera fleiri en vígðir. Við afgreiðslu mála á kirkjuþingi varðar fjárstjórnarvald skulu þeir þingfulltrúar sem hagsmuna hafa gæta í tilteknu máli víkja sæti. Sérstakt hæfi þingfulltrúa fer eftir starfsreglum kirkjuþings númer 1, samanber 1. málsgrein 12. greinar. Má í þeim reglum kveða svo á að þingið sé ályktunarhæft óháð fjölda fulltrúa við afgreiðslu þeirra. Rísi ágreiningur túlkun þessara málsgreinar sker forseti þingsins úr. Yfirstjórn biskups Íslands fer samkvæmt 10. grein. 9. grein. Samskipti kirkjunnar og stjórnvalda við samningu frumvarpa kirkjuleg málefni. Kirkjuþing hefur að jafnaði frumkvæði af frumvörpum til laga málefni þjóðkirkjunnar og leggur til að við ráðherra kirkjumála að þau verði flutt á Alþingi. Ráðherra kirkjumála leitar umsagnar og tillagna kirkjuþings lagafrumvörp sem kirkjuleg málefni hann hyggst flytja á Alþingi. 5. kafli biskupsdæmið, 10. grein. 1. Biskupsembætti og skilgreining á valdsviði biskups Íslands. Ísland eitt biskupsdæmi. Biskupskjör fer samkvæmt starfsreglum kirkjuþings samanber 1. málsgrein 12. greinar. Biskup Íslands fer með yfirstjórn þjóðkirkjunnar eftir því sem kirkjuþing mælir nánar fyrir samanber 8. grein. Biskup Íslands gætir eininga kirkjunnar og hefur tilsjón með kristinhaldi, kenningu kirkjunnar og þjónustu. 7. kafli samningar eignarrétt milli þjóðkirkjunnar og ríkisins. 11. grein. Árleg gagngreiðsla vegna viðbótarsamnings þjóðkirkjunnar og ríkisins og samning viðtöku kirkjunnar á prestsetrum frá ríkinu. Íslenska ríki greiðir þjóðkirkjunni til viðbótar öðrum tekjustofnum hennar, lögbundnum sem ólögbundnum, árlega gagngreiðslu á grundvelli viðbótarsamnings Íslenska ríkisins og þjóðkirkjunnar frá 7. september 2019 endurskoðun á samkomulagi kirkjujarðir og launagreiðslu presta og starfsmanna þjóðkirkjunnar frá 10. janúar 1997 og samningi Íslenska ríkisins og þjóðkirkjunnar rekstrarkostnað. Vegna prestsembætta og prófasta rekstrarkostnað biskupsstofu framlag til kristnisjóðs og sérframlaga til þjóðkirkjunnar frá 4. september 1998. Prestssetur, það prestssetursjarðir og prestbústaðir sem prestssetrasjóður tók við yfirstjórn á frá ráðuneytinu 1. janúar 1994 með síðari skjalfestum afhendingum frá ráðuneytinu svo og prestbústaðir, hús og aðrar eignir sem prestssetrasjóður keypti eign þjóðkirkjunnar með öllum réttindum, skyldum og kvöðum samkvæmt samningi prestssetur milli Íslenska ríkisins og þjóðkirkjunnar. 7. kafli starfsreglur, samþykktir og ályktanir kirkjuþings. 12. grein. Starfsreglur, samþykktir og ályktanir og birting þeirra. Kirkjuþings setur starfsreglur málefni þjóðkirkjunnar. Forseti kirkjuþings skal birta starfsreglur, samþykktir og ályktanir kirkjuþings á opnu vefsvæði kirkjunnar innan 4 vikna frá samþykkt þeirra. 8. kafli, það gildistakan, það 13. grein. Við lögin bætist nýtt ákvæði til bráðabirgða svohljóðandi. Starfsfólk þjóðkirkjunnar sem var skipað í embætti í skilningi laga réttindi og skyldur starfsmanna ríkisins nr. 70 frá 1996 með síðari breytingum við gildistöku 2. málsgreinar 19. greinar laga nr. 153 frá 2019 heldur þeim réttindum og skyldum sem að skipuninni leiðir út skipunartíma sinn en að öðru leyti fer réttindi þess og skyldur samkvæmt starfsreglum settum af kirkjuþingi. Starfsreglur, samþykktir og ályktanir kirkjuþing hefur verið sett í gildistíð laga stöðu, stjórn og starfshætti þjóðkirkjunnar nr. 78 frá 1997 með síðari breytingum og halda gildi sínu eftir því sem við á
þar til kirkjuþing hefur fellt það niður, breytt þeim eða samþykkt nýjar starfsreglur þó eigi síðar en 31. desember 2021. 14. grein. Gildistaka lög þessi öðlast gildi við gildistöku, það náttúrulega bara þegar það verður gert, við gildistöku laga þessara falla og gildi lög stöðu, stjórn og starfshætti þjóðkirkjunnar númer 78 frá 1997 með síðari breytingum. Þá læt ég máli mínu hér með lokið og ég legg til að tillagan fari til allra nefnda og til síðari umræðu. Þakka fyrir Drífa. Fyrstu tekti máls, Arna Grétarsdóttir. Forseti, ég þakka fyrir þessa gríðarlega miklu yfirferð sem kannski segir okkur hversu málið er stórt og mikilvægt. Mig langar til þess að minna á það að kirkjuþing sendi frumvarpað breytingum á lögum, ég veit ekki hvort að einhver ykkar man eftir því, niður í ráðuneyti og ég veit ekki betur en liggi þar. Ég allavega hef ekki fengið sem kirkjuþingsfulltrúi að vita að það væri komið tilbaka til okkar. En nú erum við að leggja til nýtt og bara svo við vitum hvernig staðan er. Ég hef ekki fengið og við að mér vitandi að ráðuneyti hefur sendt það tilbaka þannig að ennþá liggur eitthvað sem við vorum búin að samþykkja hér niður í ráðuneyti. Bara svona til að byrja með. Nú eru kannski aðri tímar, nýju tímar og við erum að fara að gera kannski einhverja stærri breytingu heldur en að búið að taka mörg ár í gegnum öll lýðræðiskerfin okkar að ræða saman inn í, ég veit ekki hvað voru margir fundir haldir landið þessi nýju þjóðkirkjulög. Nú er komið enn ein útgáfa sem við erum að byrja á því að ræða núna og það eru nýjir tímar og mér langar til þess að fara yfir greinina og nýta bara tíma minn sem ég hef og það til dæmis, við erum búin að tala um það hér núna, minnir í gær, jafnvel í fyrradag, að við þurfum að ræða það hvað er evangelísk-lútersk kirkja, við ætlum samt að setja það inn í sem fyrstu grein. Hvað er evangelísk-lútersk trúfélag? Það að setja orðið trúfélag þarna er líka eitthvað, er ákvörðun sem við þurfum að skoða. Síðan ætla ég bara að halda áfram, skilyrði aðildar að þjóðkirkjunni skírninafni heilagrar þrenningar, það er náttúrulega bara alveg dásamlegt og þessar fyrstu tvær greinar er líklega eina sem að segir okkur eitthvað það hver við erum og þær eru stuttar og hnitmiðar og allt það. En hvað með þau sem eru ekki skírð og eru í söfnuðunum okkar? Hvað með þau foreldrar sem vilja að börnin sín séu í þjóðkirkjunni en kannski leyfa þeim sjálfum að ákveða það hvort þau eru skírð við fermingaraldur. Það er ekkert orðið óalgengt í dag. Við erum búin að útiloka það að foreldrar geti haft börnin sín í þjóðkirkjunni nema þau skírðu þau. Þetta er bara svona eitt vandamál sem ég sé og kannski er það bara eitthvað sem maður þarf að leysa og finna út úr því og ég kem inn á það og eftir seinna að það er ákveðið ósamræmið þarna líka á milli greina. Svo ætla ég nú svo sem ekkert að fara nema niður í 4. grein og þar er kirkjuleg og almenn þjónusta viðra þjóna allt land og þá kemur ákveðið hlutverk. Þá heldur þjóðkirkjan verkefni, þjóðkirkjan út í margs konar almennri faglegri þjónustu svo sem kærleiksþjónustu, sálgæslu og hjálparstarfi. Það er ekki minnst á hlutverk okkar að boða fagnaðarerindi Jesú Krist. Það var engin guðfræðingur að prestur með þessari vinnu. Kannski var það. Ég er að tala um grunnvinnunum sem býr til textan, ekki sem er í samræðu sem að talar. Þetta er grundvallar atriði í kirkjunni okkar. Jæja, ég ætla að halda áfram, af því að þetta er svo skemmtilegt. Og svo kemur, prestar og djáknar gegna þjónustu í þjóðkirkjunni. Við erum orðin starfsmenn, allavega prestarnir og líklega bara djáknarnir verið skilgreindir starfsmenn lengi, safnaðan og það oftast. Er ekki fleiri sem gegna þjónustu? Að þú að binda það í lög, er þetta ekki bara innri málefni? Þegar við tala um skiptingunum innri og ytri málefni, þá fannst mér hún líka óljós í skjalinu sem ég las. Og það koma fleiri atriði hérna eftir. Já, og svo kemur þetta skemmtilega að segja, stjórnvöldum skal áfram heimilt
að eiga samstarf við þjóðkirkjuna? Er það eitthvað okkar að heimila það eða leggja það til að Alþingi setji það í lög að heimila eitthvað samstarf? Þetta bara, mér finnst þetta algjörlega út í hött. Jæja, 5. greinin. Svo þá kemur að þessu, við erum liggur það ekki hlutarins eðlilega þjóðkirkjan ætlar að halda í heiðri grundvallar reglu jafnræðis og lýðræðis? Ok, kannski þarf að taka það fram og ef það þarf að taka það fram þá þarf líka að framkvæma það og það þýðir að við þurfum að fara í bara almenna kosningu og hver einasti þjóðkirkjumeðlumur með kosningarétt hérna til setu á kirkjuþingi og það þyrftum við þá bara að taka mjög alvarlega. Svo kemur innganga úr úrsögn úr þjóðkirkjunni. Af hverju tökum við ekki skrefið og sjáum þessa skráningu sjálf? Af hverju erum við að hengja okkur á það að þjóðskrá sé að skrá okkar félagatal? Það verið að taka fullt af ögrandi ákvörðunum með því að leggja þetta fram svona, en ekki, allt varandi innri umgjörðina en ekki þess að ytri sem fjallar samskipti við ríkið. Það er einhvern veginn, það fær einhvern veginn að standa. Svo kemur hluti að 7. greininni að mínu viti allavega innri málefni og það það hvort við köllum eitthvað söfnuð eða sókn. Ég meina, er þá allt í einu eigum að fara að tala safnaðarpresta, ruggla einhvern veginn með söfnuður og sókn. Ég skil að þarna vera að reyna að gera eitthvað að söfnuðurinn getur verið meira heldur en bara landfræðileg eining, en samt landfræðileg eining skilgreind og lögheimili og þarna kemur missamir við aðra greinina að því að þarna kemur og eru skráð í þjóðkirkjuna. Þarna kemur sóknarbændur eru öll þau sem lögheimilegu sókn hafa hlotið skírn og eru skráð í þjóðkirkjuna. En í annarri greininni stendur ekkert að séu skráð í þjóðkirkjuna, heldur bara hlotið skírn. Þarna finnst mér hefði mátt lesa þessar greinar betur saman. Og þá ætla ég að halda áfram þetta eru bara mín augu og ég bara bíð eftir að heyra ykkar augu líka. Það er það sem ég er spennt augu. Og svo kemur 8. greinin, kirkjuþing og biskup Íslands og þá kom fyrsta sem kom upp í hugan, bara allt vald mér gefið á himni og jörðu. Það er ekkert öðruvísi. Það að kirkjuþing hefur æðsta vald í málefnum þjóðkirkjunnar. Þar með talið fjárstjórnarvald. Við fórum af stað til þess að kirkjuþing fengi fjárstjórnarvald. Og við mögulega fórum af stað með að gera kirkjuna sjálfstæðari, lýðræðislegri. Ég, í mínum huga, þátt fyrir að ég ber mikla virðingu fyrir okkur öllum sem sitjum hérna inni, þá þurfum við að hafa miklu betri kosningu á bak við okkur, miklu sterkara bakland í kosningunni, lýðræðislegri þjóðkirkjukosningu til þess að taka af okkur allt þetta vald. Jæja, þá ætla ég að halda áfram. Fjárstjórnarvald, löggjafarvald, framkvæmdavald, það ekki minnst á það nema þetta æðsta vald. Þannig að kirkjuþing ætlar að hafa þetta allt saman á sinni höndi og allt í lagi, það búið að taka kirkjuráð út úr þessu og þá það bara einhver ákvörðun. Kirkjuþing í dag hefur þetta framkvæmdavald. Og ég ítreka að það verður að fara í það að ef við ætlum að fara þessa leið sem að þessi til að leggur til, þá verður við fyrst að laga þetta lýðræðislega kosningakerfi okkar. Alveg sama hvort við leikið að lærið. Við höfum bara öll að fara undir almenna þjóðkirkjukosningu. Já, og þá ætla ég að halda áfram. Á kirkjuþingi skulu vera leikmenn fleiri en víðir. Er þetta ekki innri mál? Af hverju þetta þarna? Hvað er verið að tryggja þarna? Hvað endurspeglar það að þetta sé sett þarna inn? Hver einasta setning sem fyrir inn í þetta er pólitík. Við erum að gera okkur grein fyrir því. Ég er alveg sammála því að leikmenn eiga að vera fleiri. En af hverju á þetta að vera þarna? Þetta er bara innri mál. Við ráðum því hérna á kirkjuþingi. Við getum bara ráðið því og setja í starfsreglur. Svo kemur þessi hagsmunagæsla. Ég veit ekki betur en ég hafi staðið hér og setið hjá og ég man ekki eftir að hafa gerst áður þegar var verið að ræða hlunnindamál hér á fyrsta kirkjuþinginu okkar. Ég geri ráð fyrir því að við eigum öll einhverja hagsmuna að gæta
og þess vegna þurfum við að skilgreina þessa hagsmuni miklu betur heldur en gert þetta er ofboðslega vítt. Og ef að grannt var í skoða, þá værum við öll sem sitjum inn inni með einhverja hagsmuni. Og við erum búin að koma inn á þessa umræðu. Þannig að þetta er allt of viðtækt í mínum huga. Það þarf algjörlega að, og það má segja það að allir sem að fara í gegnum kosningu og hafa einhverjum hagsmunum að gæta. Og ég held að Gísli Gunnarsson hafi farið í gegnum það hérna áðan. Já, í gær, þetta ruglaði þessum dögum saman. 9. greinin. Hvað eru kirkjuleg málefni og kirkjuþing að jafnaði frumkvæði að frumvörpum til laga. Þú veist, þetta var opaslega kurteislega orðað að við ætlum að skerða löggjafarvald Alþingis. Svakalega kurteislega orðað. Að jafnaði ætlum við að hafa frumkvæði því hvaða lög Alþingi setur. Nú svo kemur biskupsstafinn. Yfirskriftin hún bara stendur ekki undir nafni í 10. greininni vegna þess að hún segir mig bara ekki neitt hvaða valdmörk biskup Íslands hefur og ég verð að fá orðið aftur. Takk. Takk fyrir Arna. Næst tekur til máls Sólveig Lára Guðmundsdóttir. Forseti, langar til að byrja að þakka forseta kirkjuþings fyrir mjög góða greinagerð og upplestur á frumvarpinu og auk þess langar mig til þess að þakka öllum þeim sem hafa unnið að þessu frumvarpi í 12 ár minni mig, 2008 sem að var byrjað að ræða þetta mál og ég man þegar ég kem inn á kirkjuþing 2010 að þá vorum við svona á lokametrónum með alveg að fara að klára þetta og síðan liðin 10 ár og ég held að öllum þessum 12 árum hafi verið mjög vel varið. Þetta hlutur sem á að taka langan tíma og við megum ekki ana að neinu. Mér langar til að þakka líka fyrir alla þá kynningafundi út landið sem að haldnir hafa verið í kjölfarið á þessu frumvarpi. Vegna þess að þeir voru mjög gagnlegir og hafa þokað þessu máli áleiðis. Hins vegar að þá, eins og kom fram í máli Örnu Grétarsdóttur, að þá ýmislegt en þá því miður við þetta að athuga og ég ætla ekki að fara onni þetta grein fyrir grein eins og Arna gerði og hún gerði ágætlega og ég hlakka til að fá hlusta á hana aftur þegar hún heldur áfram með greinarnar en það eitt sem að svona mér finnst með tilvísun í setningaræðu biskups Íslands í morgun þar sem hún var að ræða möguleika okkar til breytinga á kosningafyrirkomulagi til kirkjuþings. Þar sem að við og framtíðar kynslóðir geta hugsanlega og það þegar að við verðum löngu öll komin undir græna torfið og til himnaríkis að þá held ég að við verðum að halda því opnu að framtíðar kirkjuþingsfólk geti breytt kosningafyrirkomulaginu í til dæmis eitt kjördæmi eins og biskup Íslands kom inn á í morgun og það ef að framtíðar kynslóðir vilja til dæmis hafa listakosningu eða eitthvað slíkt. Að þá held ég að við séum mjög bundin í báða skó ef að það sett í landslög að til dæmis að á kirkjuþingi skulu leikmenn vera fleiri en vígðir. Og ég tek undir það sem Arna sagði hér áðan. Ég náttúrulega afar hlynnt því að áhrif leikmanna í kirkjunni séu sem mest og vil auðvitað
að leikmenn hafi sem mest áhrif í kirkjunni að sjálfsögðu. En ég held að bindi okkur framtíða kynslóðir okkar afar mikið ef við erum búin að setja í landslög og það þarf að þá fara fyrir alþingi ef að framtíða kynslóðir vilji breyta þessu. Þannig að ég er hérna með bara örlitla breytingatillögu sem er langa til þess að leggja inn til umræðu í nefndunum. Nú hefur þetta verið lagt til við allar nefndir og þess vegna legg ég bara þessa breytingatillögu inn til umræðu í allar nefndir og bið ykkur að komast að ákveðin niðurstöðu varðandi hennar. Og breytingatillagan hún hljóðar þannig breytingatillaga við tillögu til þingsályktunar frumvarp til laga þjóðkirkjunnar 8. grein 3. málsgrein falli brott. Og undir þetta rita ég undirrituð Sólveig Lára, Agnes M. Sigurðardóttir og Guðmundur Þór Guðmundsson. Takk fyrir. 8. grein 3. málsgrein 8. Þakka fyrir. Næst tekur máls Kristján Björnsson. Forseti, það er mikið þakkarefni að við skulum vera komið með stysta texta að frumvarpi til laga þjóðkirkjuna. Ég er mjög ánægður með það. Það var að vísu segir í framsögunni að frumvarpið frá 2008 hafi svo komið fram í lítið breyttri mynd 2010 minnum við 11, en það var töluverð breyting á því þar og sérstaklega varðandi það að seinni útgáfan, eða það er að segja fyrri útgáfan 2008 var miklu styttri og hnýtmiðari og þetta frumvarp núna er meira í anda þess og lýsir í stórum dráttum öllum svona ekki helstu þáttum í starfsemi þjóðkirkjunnar, heldur því hvernig að þeim er stjórnað. Mér finnst það vera aðalatriðið og svo gefur það þessum aðilum eða þessum embættum sem eru nefnd þar og stofnunum innan kirkjunnar eins og kirkjuþingi gefur þeim þá heimildir og stöðu sem þarf til þess að geta svo sett reglur öll innri mál. Það eru þetta er afskaplega stuttu texti í raun og veru, en mér langar samt til að nefna það, mér finnst önnur grein í þessu frumvarpi, í 1. kaflanum grundvöll þjóðkirkjunnar, mér finnst sú önnur grein vera óþörf, hún mættir stytta frumvarpið ennþá meira með því að taka hana út. Ég greip ekki alveg röki með því að það þurfa að vera annað orðalag þarna í annarri greininni heldur en í 7. greininni. Það sem er talað að þá sem tilheyra söfnuðum eða sóknum. Og að því að í raun og veru sú setning hún er miklu skýrari en það er ekki alveg fullt samræmi á milli annarra greinar og þá þessara ákvæði 7. greinar. Því byrjum bara að skoða það, því þar stendur ekkit endilega þjóðskrána, heldur stendur bara skráning í þjóðkirkjuna. Það er bara einhvers konar skráning geti átt sér stað. Ég hef grun að þetta sé eitthvað tengt því að við gætum hugsanlega fundið upp skráningu í þjóðkirkjuna þeirra barna sem ekki eru orðin 16 ára og þjóðskrá neitar að skrá. En við getum þá leysta með þessu ákvæði í 7. grein. En ég held að það væri líka bara virkilega flott hjá okkur að breyta þessari áherslum skráninguna þannig að fólk er skráð í sóknina, að þeir sem eru skráð í sókn eru skráð í þjóðkirkjuna. Þannig að fólk skynji þann raunveruleika eða skrái sig úr eða í kirkjuna að þá eru þau að skrá sig úr eða í söfnuð.
Ég held að það sé þetta hefur valdið misskilningi fram að þessu og væri bara fínt að taka aðeins á þessu. Mér finnst 5. greinin í kaflanum almennt, mér finnst 5. greinin lýðræði og jafnræði, mér finnst það vera bara mjög gott, það sýnir ákveðna mynd kirkjunar, svona viljum við vera. En það þarf ekki að taka það fram að við ætlum að fara landslögum jafnréttismál og stjórnsýslu og svo framvegis. Það er ekkert val. Annað val hefði verið eins og hjá norsku kirkjunni, eins og var hjá norsku kirkjunni að hún er undanþegin jafnréttislögum, eða var það. Nú síðan er 3. greinin alveg gríðarlega mikilvæg að því hún vísar í stjórnarskrána og það er svo mikið tengsl ríkis og kirkju þar og stöðu kirkjuna hjá þjóðinni. Mér finnst alveg gríðarlega mikilvægt atriði og vel orðað þar. Og svo líka þessi valdheimild sem er veitt þarna eða orðuð í þessu frumvarpi að kirkjan hefur þessa heimild til að skipa málum sínum og þá hugsa ég alltaf án afskipta stjórnvalda, án afskipta stjórnmálaflokka og annara valdstofnana í samfélaginu og lögin sænsku kirkjuna frekar stutt minni mig, en eitt af því sem að gerist þar er að þar til þess að stjórnmálaflokkarnir slepptu takinu á þjóðþinginu, slepptu takinu á sænsku kirkjunni, þá fara þeir inn með listakostningar til kirkjuþings og sóknarnefnda þar. En það er ekki æskileg heimild, en hérna er valdheimildin skýr. Ég vil taka aðeins hérna í sambandi við í sambandi við 4. greinina vígðu þjónustuna. Mér finnst vera aðeins svo feimin að nefna að prestar og djáknar séu vígðir þjónar og að þeir gegni vígðir í þjónustu. Þetta mætti nú laga bara með áherslu en mér finnst að við megum láta vígsluna sjást í lagagreininni. Af því hún er það sem að bindur þessa einstaklinga til þessara þjónustu sem við erum að segja við ætlum að sinna. En auðvitað marga fleiri. En svo finnst mér eins og hafi verið einhver mánudagur hérna mér er afskaplega, það svona fer eitthvað í mig þetta að hún gegni að þá heldur kirkjan úti margs konar annarri þjónustu. Og svo hefst upptalningi af því sem er margs konar annar þjónustu og það er bara óvart í mínum huga bara kjarnaverkefni kirkjunar, raunveruleg þjónusta kirkjunar sem er kærleiksþjónusta, sálgæsla og hjálparstarf og það sem við erum byrjuð að telja upp þessa þætti að þá er þeir ekki bara þá heldur hún einni út í margs konar og svo sem þessu heldur þetta kjarni þess að vera kirkja í þjónustu í mínum huga. Þannig að bara það að setja þessi atriði í aukasetningu það mætti orða þetta aðeins betur og þetta er ekki bara hún gerir þetta líka. Það hljómar þetta er bara fyrstu viðbrögð við textanum sem slíkum. Ég veit alveg hvað hugmyndin er. En þarna þarf að vera kærleiksþjónusta, sálgæslu og hjálparstarf, sérstaklega varðandi kærleiksþjónustuna og sálgæslu, þá þarf að vera boðun og tek undir það. Það verður að vera orðið, við verðum að orða boðunina. Af því það er raunverulega hlutverk og köllun kirkjunar í heiminum að boða fagnaðarerindið. Og boðun er líka fagleg þjónusta kirkjunar og köllun. Ég ætla svo bara aðeins í lokin, ég er nú bara aðeins að hlaupa og ég tek undir með að mér finnst það mætti orða, það hefur örugglega verið hugmyndin varðandi kirkjuþing með þetta að leikmenn skulu vera í meirihluta. Það hefur örugglega verið hugmyndin og þarf að vera, ef sú setning er tekin út, þá þyrfti helst að vera einhver önnur setning sem að segir að á kirkjuþingi eru vígðir þjónar og leikmenn. Það þarf einhvern veginn að vera alveg ljóst að þetta er svoleiðis samkoma. Að því orðið kirkjuþinga maður flettið því upp í sögunni að þá hefur það ekki alltaf verið með leikmannum. Og ég hugsa að þetta sé hugmyndin að halda inn í þessari setningu og þetta er svona setning sem við þekkjum öll
Og svo annað, svo bara í lokina því að komið gult fyrirgefðu, þetta er gríðarlega stórt mál, þetta er erfitt að vera snöggur. En ég hefði bara viljað í 3. kaflanum að við töluðum bara sóknir. Það mætti skýra orðið sókn sem það söfnuður fólks og í raun og veru guðfræðilega það söfnuður þeirra sem trúir á Jesúm Krist, það bara svo sem ekkert flóknar en það, og vinnur að því að efla það ríki. En sko við erum þarna að tala um sóknir í raun og veru og það hefði verið einfaldar að tala bara í öllum greinum sókn sem grunn einingu. En óstaðbundið söfnuður, það var í frumvarpinu frá 2008, það gaf fríkirkjum færi á að verða hluti af þjóðkirkjunni. Og þetta er eitthvað sem við ættum skoða í framtíðinni, en að því við skilgrunum sóknina alfarið sem innan landfræðilega marka, landsnet, að þá þetta tekið upp úr danskri kirkjulöggjöf að fríkirkjurnar þar hluti af þjóðkirkjunni, sem fólkakirkjunni. Og bara aðeins gauka því að ykkur. En þetta er bara alveg frábært að við skulum vera komin á þennan stað og ég styð frumvarpi í heild sinni og styð það eindregið að það fái framgang hér á þessu þingi og fari sem allra fyrst niður á Alþingi. En takk fyrir þetta. Þakka fyrir. Næstu tekur mál Steindór Haraldsson. Eftir það kemur Guðrún Karls Helgadóttir og eftir að Guðrún hefur flutt sitt mála þá tökum við kaffilí. Ég gleymdi meðanum mínum. Já, forseti. Já, þetta gleður mig sannarlega að við skulum vera komin þetta langt, að þetta frumvarp skuli vera komið hérna með þessum hætti. Það byrja því að ég kom nú að því að stýra ráðgjafarnefnd meðan að við gerðum frumvarpi sem fór til ráðuneytisins. Þetta er afurð þess. Það snýst málið að þetta er afurð þess og það sem við erum að fjalla hérna er vilji kirkjuráðs eða kirkjuþings og ríkisins. Það snýst nefnilega það að það er ráðherrann sem ræður því hvernig frumvarp hún leggur fram fyrir Alþingi, ekki við. Við ráðum því ekki. Við getum lagt fram tillögur það og þetta er nefnilega frumvarp þar sem að ríkið lýsir vilja sínum það hvernig þjóðkirkjulög eiga að líta út. Og við höfum haft mikil áhrif á það að það sé komið í þennan búning sem það er núna og mikið stytt eins og við vitum. Og það er mikil vinna sem að er búið að vinna í grunninn af þessu og ég er næstum viss það að við gætum öll sem hér sitjum haft að skoðun á því að breyta þessu og breyta hinu. Ég held að verði alltaf þannig. Ég held að við verðum aldrei algjörlega sátt eitthvað einast orð sem að stendur í þessu. Til dæmis hefði ég vilja að það stæði sókn í 7. greins frekar sókn en söfnuður og veit ekki alveg rökin en ég hefði viljað það en sættum alveg við þetta. Bara hættan þessi með söfnuðin að hann getur verið tekin ákvörðun það að fólk getur verið í þessum söfnuð að koma frá tillögur kirkjuþingi það meðal annars að söfnuð sé opin. Að fólk sem býr í Breiðholti getur verið í sókn eða söfnuði vestur í bæ og svo framvegis. Þannig að opin það er það sem að hefur stundu verið rætt hérna. Nú,
ég ætla bara að lýsa ánægju með þetta, ég ætla ekki að fara ofan í greinarnar því ég er sammála þessu frumvarpi. Nánast alveg. Og mun ekki leggja mig fram með það að reyna að ná breytingu fram á því. Og þegar ég var að tala um það áðan, í 8. greininni segir, ég var að tala um áðan að þetta er vilji ríkisvaldsins og ráðherrans. Á kirkjuþingi skulu vera leikmenn fleiri en vígðir. Það hlýtur einhver hugsun að vera þarna á bakvið. Það kemur ekkert inn í frumvarpið bara svona út úr bara af því bara. Það er ekki þannig. Þetta er þaulhugsað mál, hver einasta setning í þessu frumvarpi er þaulhugsuð og eiginlega búin að vera til skoðunar í 12 ár. Þannig að þetta kemur ekki til, svona dettur bara ekki niður á himninum, þessi setning. Og ef við fellum hana burtu, þá er það miklu meiri skilaboð sem við sendum frá okkur með því, heldur en að hafa henni inni. Það eru svakalega stór skilaboð sem við erum að senda þá. Dæmi hver sjálfan sig. En ég bara er ánægður með þetta og ætla ekki að eyða tími í þetta núna. Þetta kemur til allra nefnda, þar fáum við að ræða þetta. Og ég er bara mjög ánægður með það og vonast til þess að fólk hljáir sig bara vel um þetta og svona. En ítreka það að hér er ekki bara vilja kirkjuþings, þetta er líka ríkisins. Þakka fyrir. Næst tekur til máls Guðrún Karls Helgudóttir. Forseti, það er aldrei gaman að vera síðust fyrir kaffi, en mér langar að byrja á að þakka þeim hóp sem að vann þetta, sem að kom fram með þessa tillögu og einmitt þetta er afsprengi af öðru sem er búið að vera, þetta er búið að vera í vinnslu lengi og við höfum nú komið að þessu áður, í það minnsta, á þessu þingi held ég, eða síðast, það er lengra síðan. Við sem eru búin að vera á fleiri en einu þingi höfum komið að þessu áður. Og mér líst í grunninn mjög vel á þetta og loksins er þetta orðið stutt, þetta er orðið rammalöggjöf. Mér líst mun betur á þetta heldur en það sem að fór síðast, því það var of mikill samtíningu fannst mér af alls konar hagsmunaratriðum frá hinum og þessum og því finnst mér þetta mun betra. Mér finnst þjóðkirkjulög gott nafn á þetta, en það eru svona nokkur atriði og kannski líka bara spurningar sem ég er að velta fyrir mér. Ég var einmitt, fyrsta sem ég hnaut þarna var þetta með að aðildin sé skýrð. Það var það fyrsta sem ég tók eftir, enda hélt ég þeim sjónarmiðum á lofti í síðustu vinnu að það er ekki nóg, eða það er of bindandi vegna þess að einmitt eins og Arna nefndi hérna áðan að það er kannski fólk sem að vill tilheyra þjóðkirkjunni þó það sé ekki skýrt og ætlum við að útiloka það. Kannski útilokar það ekkert það fólk þó það standi þarna. En mér finnst allt í lagi við samt hugsum það. Ég skil vel þetta prinsip með að skráning hjá stjórnvaldi geti ekki verið kannski skilyrði í kirkjun okkar. En á sama tíma þá kemur væntanlega, ég ger ráð fyrir að koma einhver tíma að því að við munum sjá okkar skráningar sjálf og okkar félagatal. Við munum ákveða hvað kostar að vera í þjóðkirkjunni og innheimta það sjálf í staði þess að eða fá þá þjónustu frá ríkinu. Þetta er svona hluti af því. Mér finnst allavega að við megum ræða þetta kannski aðeins í nefndunum. Er þetta virkilega skilyrði sem við viljum hafa? Og á það standi lögunum, kannski. Svo það annað sem að ég vildi nefna er einmitt þetta með hlutfall víðra og óvíðra. Þetta á að standa í starfsreglum finnst mér vegna þess að það er margt annað sem fer í starfsreglur eins og vígslu biskupar og annað
og af hverju á þetta ekki líka bara verið í starfsreglum. Það mætti kannski standa eitthvað sem svo að á kirkjuþingi séu leikmenn og vígt fólk, þannig að það sé alveg ljóst að við ætlum bæði að hafa leikmenn og vígt fólk. En mig dreymir líka að við verðum einhver tíma bara ein kjördeild. Svo ég aðeins að velta fyrir mér einu hérna í lokin og það að þjóðskrá skal árlega standa skil á nöfnum, kennitölum meðlima í hverri sókn fyrir sig. Ég veit bara ekki alveg hvað það þýðir, þannig að mér langar svolítið að spyrja það. Þýðir þetta til dæmis að þjóðskrá geti ákveðið það að við höfum ekki aðgang að uppfærðum upplýsingum úr félagatalinu okkar, til dæmis sambandi við skírnir og hjónavígslur og annað, nema að greiða sérstaklega fyrir það. Þetta eitthvað sem alltaf hefur verið en gæti orðið til þess að þjóðskrá ákveði að takmarka aðgang okkar en frekar eða hvað? Ég er bara ekki alveg viss hvað það þýðir og hef ekki alveg fengið svör við því. Síðan líst mér mjög vel á þær tillögur. Mér leist mjög vel á þessa tillögu frá Kristjáni Björnssyni að bæta við að prestur og djáknar gegni vígðri þjónustu og að bæta við boðuninni í upptalninguna. Það finnst mér líka mjög gott. Þannig ég glöði við því að þetta fari til allra nefnda en í grunninn ég mjög ánægð með þetta og óska okkur bara til hamingju með að vera komin hingað. Takk. Takk fyrir. Við ætlum þá að gera hálftíma hlé fyrir kaffi og fyrst tegum máls eftir hlé hún Arna Grétarsdóttir.
Þá tökum við aftur til fundarstarfa og fyrst í pontu Arna Grétarsdóttir. Forseti, þá ætla ég bara að halda aðeins áfram og ég er komin í 5. kaflan og það er nú ekki mikið eftir, en það sem ég hafði skrifað hjá mig þar var að yfirskriftin stendur ekki undir nafni. 1 biskupsdæmi og skilgreining á valdsviði biskups Íslands. Ég get ekki lesið út úr þessum setningu sem þarna og þetta sé nokkuð verið að segja annað en að valdsvið biskup Íslands verði þá ákveðið hér á kirkjuþingi. Þannig að yfirskriftin er eiginlega, þú þurfi ekki bara sleppa því að hafa þessa grein. Og svo er þetta, ég nú segi þetta svona kannski háði, en hvað þýðir tilsjón? Embætti þurfti að fara út af því það hafði einhverja skírskotun til lagalegra forsenda. Tilsjón er kirkjulegt, en veit eitthvað hvað það þýðir? Veit eitthvað í hverju það felst? Er þetta gamalt orði yfir að vera yfirmaður? Og þá spyr ég, þegar stendur biskup Íslands gætir einingar kirkjunnar og hefur tilsjón með kristnihaldi kenningu kirkjunnar og þjónustu, hvað er þjónustan? Er það hinn vígða þjónusta? Er hægt að lesa þetta þannig að biskup Íslands sé yfirmaður okkar prestana áfram, eða er það kirkjuþing sem segir hérna í greininni að ofan sé að koma með allt vald? Við þurfum að hugsa þetta inn í nefndunum og svo er það búið að taka út vígslubiskupsembættin og kannski bara komið sátt sátt að það sé bara kirkjuþings að ákveða það bæði hvar þeir sitja vígslubiskoparnir og hvort við höfum þau embætti yfir höfuð. Síðan ætla ég ekkert að hafa þetta lengra nema bara rétt aðeins í lokin þar sem að segir að nýjar starfsreglur þurfa að vera tilbúnar eigi síðan 31. desember 2021. Þannig að eftir ár, eða næsta haust, þarf þetta að vera allt saman tilbúið. Allt sem búið að taka út úr hinu lögunum, þá þarf þetta allt saman að vera tilbúið. Og hver ætlar að vinna það? Kirkjuþing þarf að vinna það og mér finnst þetta allt á stuttu tími. Þetta verður mögulega til þess að það eru okkur örfáir, kannski við í kirkjuráði, og mér líst heldur ekkert rosalega vel á það, eða einhverjir aðrir, kannski löggjafahópurinn, heldur ekki allt kirkjuþing sem fer grundigt ofan í allar starfsreglur sem við þurfum að setja, sem að taka við því sem við erum að taka út úr lögunum. Að þessu sögðu að þá er ég vil ég þakka bara alla vinnuna bak við þetta, að því ég veit þetta búið að taka mörg ár og ég held að þetta bara fari bara vel í gegnum nefndirnar með góðri vonandi og mikilli umræðu vegna þess að þetta er eins og staðan er í dag stjórnarskráin okkar, sem við erum að breyta stjórnarskráin okkar og við þurfum að vanda til og ég er búin að stikla á einhverjum þáttum sem eru til umhugsunar, eitthvað sem við þurfum að velta fyrir okkur, hvert erum við að stefna með þessum orðum sem sett hér á blað. Af því við erum heldur ekki búin að móta það hvert við ætlum að stefna, vegna þess að hvað tekur við? Fullt af starfsreglum sem við höfum að setja það sem var í lögum og við erum í raun og veru eins og hefur verið sagt hérna áður að fara að móta nýja kirkju sem mjög spennandi hlutverk fyrir okkur öll. Takk. Takk fyrir. Næst tekur máls Gísli Jónasson. Forseti, það er nú eins og hafi orðið einhver hugsanatengsl hérna með síðasta ræðumann og loka orðin hennar. Ég ætlaði nefnilega að byrja mitt mál, fyrst að öllu vil ég nú þakka fyrir þessa vinnu og í raun og veru bara myndi ég vilja gera eins og ræningjarnir í Kardímónbænum að við myndum núna bara öll standa upp og hrópa húrra fyrir pylsugerðarmanninum því að ég sé fram á það við séum núna kannski loksins að losna við af eilíðarmálum kirkjuþings sem hefur verið rætt okkur einasta þingi sem ég hef setið hér
þau 2 kjörtímabil sem ég hef verið. Og við erum loksins að fá fram rammalöggjöfina sem við erum að tala og þá kem ég að síðasta ræðumanni, við erum nefnilega alls ekki að fjalla stjórnarskrá kirkjuna, það algjör misskilningur. Við erum að fjalla þau lög og þær reglur sem að ríkið vil hafa á meðan það stendur enn í stjórnarskrána að hér skuli vera þjóðkirkja. Stjórnarskrá kirkjunar til og hún heitir innri samþykktir kirkjunar. Og séu menn búin að gleyma því að það plaggar til, þá það náttúrulega ekki gott. En þar fjallað nákvæmlega hlutverk kirkjunar, köllun, boðun og allt þetta sem að við þurfum ekkert á að halda inn í landslögum. Þvert á móti eigum að hrópa húrra fyrir hverju einustu setningu sem við getum strikað út. Þannig að landslögin séu sem minnst að skipta sér að. Muniði þann tíma þeir sem eru elst hérna þegar það var ekki eins og hægt að breyta sóknarmörkun nema að fara fyrir Alþingi. Við skulum bara hrópa húrra og lofa Guð fyrir það að við erum komin að þennan stað. Þetta svona inngangur. Ég ætla nú ekki að fara í öll þessi atriði sem hér hafa verið nefnd, en það örugglega eins og með allan texta, endanlegt hægt að pússa til og skipta út orðum. Ég vil þó bara minna á að því að það hefur verið svolítið umræða hér hvort ég að tala söfnuð eða sókn. Sko, þetta bara óvart málfræðileg hugtök líka, gleymum ekki íslenskunni. Söfnuður fólkið, sókn landfræðilegt hugtak. Og þess vegna getum við ekki sett allstaðar sókn, það sem við segjum söfnuður, nema við ætlum að fara að tala bara holt og hæðir, en ekki fólkið. Gleymum því ekki. Nú, svo var hér flutt breytingartillaga, sko og það getur nú nefnt að menn betur upplýst hvort að það sé eindregin vilji ríkisvaldsins að á leikmenn skulu vera fleiri en vígðir. Ég hef nú kannski grun að það sé. En ég get hins vegar alls ekki séð að þessi setningu útiloki listakosningu í einu kjördæmi við landið, því að það hægt að útfæra henni með ýmsum hætti og bara til að hugsa upphátt getur verið 2 listar sem að væri í kosningabandalagi, annar með leikmönnum og hinn með lærðum og síðan kísu menn samkvæmt því. Þannig, og það eru örugglega til fleiri eins og fléttulistar og ýmislegt annað. Þannig að þetta alls ekki svona útilokað eins og menn virðast sjá fyrir sér, ekki í mínum huga allavega. Nú, 9. greinina þegar var aðeins nýtt í hana, þetta nú bara nákvæmlega það sem stendur í núverandi lögum og ákveðin bremsa á það að það gert ráð fyrir að kirkjuþing komi að öllum málum sem flutt kirkjuna, en að ríkið bara kom ekki einhliða og vilji þarna setja eitthvað á okkur sem að við viljum ekki hafa. Þó að við að vísu verðum fyrir rest alltaf að lúta því að það ráðherrann sem flytur málinu á þingi og hefur þá í raun og síðast orðið, en hann leitar álits kirkjunar og varla viljum við breyta því. En svona í aðalatriðum vil bara minna á að margar athugasemdir sem að hér hafa komið fram eru leifar frá því þegar allt var í smáatriðum njörvað niður í landslögum sem að við í dag höfum í innri samþykktunum, og þar fjallað hvað það að vera lútersk kirkja. Þar fjallað skírnin á boðun og allt þetta, þessi ákvæði, og það alveg nóg. Við eigum að fagna yfir því að nú erum við frjáls að því að geta mótað okkar eigin stefnu í friði fyrir ríkisvaldinu að mestu leyti. Takk. Næst tekur til máls Guðbjörg Arnardóttir. Forseti, ég vil taka
undir með Gísla og fleirum þegar ég þakka kærlega fyrir þetta frumvarp og alla vinnuna þarna á bakvið. Ég einmitt mjög ánægð með breytingarnar frá fyrra lagafrumvarpi, það sem hefur verið breyst síðan þá. Mjög þakklátt fyrir þetta og ánægð með það. Ég hef einmitt eins og fram hefur komið, margir fyrir ræðumenn hafa sagt það sem að ég var búin að hrippa niður og vildi spurja svona út í einstakar greinar, þannig að ég ætla ekkert að fara út í það. En mér langaði kannski að spurja svona, bara einmitt eins og Arna komið mitt svolítið inn á það með þennan tíma, að einhver svona framkvæmda áætlun í gangi varðandi, nú fer þetta auðvitað bara inn í nefndirnar allar til umræðu og svo síðari umræðu og áframhaldandi afgreiðslu og annað, en einhver áætlun í gangi bara með að fara að kynna þetta eitthvað frekar, að eins og við höfum áður talað varðandi viðbótarsamningin, við kölluðum mörg eftir að fá aðeins meiri tíma til þess að kynna hann fyrir okkar baklandi, kynna hann í söfnum eða sóknum eða hvernig við ætlum að gera það. Svona bara vangaveltur hjá mér varðandi það. Annars takk fyrir. Takk fyrir. Næst tekur til máls Guðmundur Þór Guðmundsson. Forseti, ég styði þetta frumvarp heilshugar. Ég vona að kirkjuþing beri gæfu til að samþykkja þetta. Svona nokkurn veginn í þessari mynd, auðvitað munu nefndirnar fjalla þetta og það kunna verða gerða breytingar. Mér langar aðeins að koma inn á 20 eða 30, ég skal nú ekki vera langorður. Vegna þegar orða séra Guðrúnar Karls áðan, þá langar við bara að skýra það að Biskupsstofa hefur átt í samskiptum við Þjóðskrá undanfarin 2 ár vegna afhendinga á upplýsingum félagsmenn þjóðkirkjunnar, sóknarbörnin. Þjóðskrá sagði upp samningi sem var gerður 2006 afhendingu svokallara nafnaskráa og síðan vill Þjóðskrá ekki halda því verki áfram að skilgreina hver maður býr í sókn og vill að kirkjan taki þetta yfir. Ég ætla ekki að fara dýpra í þetta, ég ætla bara að skýra, þarna við aðeins verið að reyna að koma böndum á samskiptin í þessu ákvæðum sem varða sóknartalið og það allt. Þetta eru dálítið flóknar viðræður og þær eru bara því miður ekki komna lengra. Við getum kannski haft meiri upplýsingar og svör hugsanlega í nóvember stöð þessar mála. Þetta var nú kannski útútur en ég vona að þetta skýri aðeins af hverju þetta tekið svona tiltölulega nákvæmlega inn í frumvarpið. Nú síðan vildi ég bara draga það fram í umræðuna að það getur verið að það séu leyndir gallar á fasteigninni eins og ég leyfi mig stundum að segja. Það á ég við það að ef að við tökum alla þessa ábyrgð sem að þetta frumvarp færir okkur, höfum við öryggisvendla eins og menn hafa rætt í stjórnskipan ríkisins, einhvers konar þjóðaratkvæðagreiðslu möguleika, einhvers konar möguleika fyrir tiltekinn hóp að knýja fram atkvæðagreiðslur tiltekinn mál eða jafnvel að flytja frumvarp. Þetta allt saman inn í tillögum stjórnlagaráðs. Ég bara velti áðins fyrir mig hvort að við erum nokkuð að læsa okkur inn í einhverju sjálfheldu svona. Ég dálítið hugsi yfir afgreiðslunni í gær, ég ætla svo sem ekki að fara út í það á tillögu almennar presskosningar að menn eru á móti almennar presskosningu, gott og vel, ég virði það. En þetta nú eins og lögmæltur réttur manna í þjóðkirkjunni að það skuli setja reglur almennar presskosningar og þá finnst mér ekki þannig að regluverkið eigi vera þannig það búið að þetta sé rauninni óframkvæmanlegt þá næst ekki að uppfylla kröfur lagana. Ég fór að velta fyrir mig hvers konar dæmi gæti búið til að skýra þetta mál. Það ef ég á móti námsleyfum presta og ég vil spara með því að leggja þau all niður, launin námsleyfi, þá legg ég til að við setjum starfsreglur sem kveða svo á að menn verða hafa haft 10 í einhvern í öllum greinum í guðfræðideildinni til að geta sótt námsleyfi. Niðurstaðan þetta svo að það óframkvæmanlegt. Ég upplifði þetta aldrei svona og ástæðan fyrir því ég að nefna þetta bara það, ég varpaði fram til umhugsunar, erum við nokkuð að taka einhverja áhættu? Ég held ekki, ég styð frumvarpið, ég árétta það algjörlega og ég reikna þá með því frekar að kirkjuþing verði að reyna að hugsa upp hugsanlegar öryggisreglur fyrir þjóðkirkju fólkið. Þetta minnir mig svona vissuleyti á nýlendu þjóð sem að fá sjálfstæði frá nýlendu herraþjóðinni sinni.
sú þjóð má ekki yfirgefa landið öðruvísi en að þar sé búið að tryggja svona lágmars réttarríki í mínu skilningi áður en að menn fara frá landinu. Sjáum bara ástandið í Hong Kong til dæmis. Ég stóð að þessari breytingatillögu sem var lögð fram hérna áðan og mig langar aðeins að reyna að útskýra hvað fyrir mér vakið. Það náttúrulega kveikti aðeins í þegar að biskup okkar sagði sína skoðun á kosningamálum í ávarpi í morgun og einnig hef ég í huga álit Feneyjanefndarinnar svokölluðu mannréttindi sem hún veitti árið 2013. Þar mjög einföld setning. Stjórnvöld eiga ekki að hlutast til innri málefni kirkna. Punktur. Og auðvitað hægt að heimfæra þetta á ýmislegt í frumvarpinu. Ég tel frumvarpið harla gott með tilliti til þessara skýringar en mér finnst kannski þegar farið að tala leika og lærða í lögum áfram. Ég skil mjög vel hverju menn eru að ná fram. Að þá kunni það að vera komið ansi nálægt þessari álitsgerð og enginn hefur meira áhuga á því að það sé gætt að jafnræðisreglunni sem í 5. grein frumvarpsins. Ég algjörlega á móti því að einhverju séu á sagaklass í kirkjunni meðan aðri sitja í almennu farrými. Það mun ég aldrei styðja á nokkurn hátt. Það bara spurning hvernig menn orða þetta. Þetta mér ekkert fast í hendi. Mér finnst bara fínt að nefndin að taka þetta og ræða þetta eins og allt annað sem hefur væntanlega komið hér fram. Nú ég vil að lokum aðeins tala þetta sérstaka hæfi. Það í frumvarpinu sem ég tel til bóta að menn þurfa að víkja sæti þegar fjalla tiltekna hagsmuni. Ég skal geta þess að í fyrra þá taldi ég rétt að víkja sæti þegar rætt var aukið vald, ef svo má segja, biskupsstofu með viðbótarsamningnum þar sem fjármagni rann allt saman frá 1. janúar inn á biskupsstofu. Í gær fórum við hreinn frá umræðum í máli sem varðaði okkar kosningarétt og kjörgengi og það einfaldlega bara það þegar hagsmunirnir geta orðið þess eðlis að þetta varðar beinlínis persónulegan fjárhag manna eða til dæmis segjum bara húsalega og pressetrum eða jafnvel verkefni, ábyrgð, eitthvað slíkt. Nú hvernig ætlum við að greiða atkvæði kjarasamning sem gildir fyrir hluta af kirkjuþingsmönnum? Ætla ég að sitja hér og greiða eitthvað atkvæði kjarasamningi minn? Ég veit það ekki. Ég bara velti fyrir mig hvort að það sé rétt og siðlegt og þannig að ég fagna þessu ákvæði sem í frumvarpinu og vonandi verður það bara afgreitt á þessu þingi sem minnst breytt. Takk. Þakka fyrir. Næsti Bryndís Malla Elídóttir og Hreinn Hákonarson þar á eftir. Forseti, ég þakka þá miklu og góðu umræðu og vinnu sem hefur átt sér stað í kirkjunni á nýjum þjóðkirkjulögum og undanförnum árum sem hefur orðið til þess að við erum komin á þennan stað í dag að vera að fjalla mjög skýra og einfalda rammalöggjöf fyrir kirkjuna. Og það mjög brýnt að við skoðum þessa löggjöf einmitt sem rammalöggjöf eins og henni ætlað að vera. Og síðan höfum við innri samþykktir og starfsreglunar okkar. Mér langar líka að benda á greinagerðina sem fylgir frumvarpinu. Greinagerðin náttúrulega lögskýringargagn og þar kemur svo ótal margt fram. Til dæmis að því minnst var á grunninn okkar sem evangelisk-lútersk kirkja. Að það segir bara strax í greinagerðinu fyrstu greinina. Kenningar þjóðkirkjunnar á Íslandi sem evangelisk-lúterskar kirkju eru reistar á grundvelli eftirfarandi játningarrita og síðan þetta allt saman talið upp. Postulega trúarjátningin, Níkójátningin og svo framvegis. Þannig að þarna þurfum við ekkert að vera að óttast eða að fara að velta því fyrir okkur hver okkar evangeliski lúterski grunnur. Hann alveg skýr. Einnig þegar kemur að skírninni, þá finnst mér líka bara mikið fagnaðarefni að skírnin sé nefnd í lagateksta. Og mér finnst það bara svo frábært. Hún hefur alltaf verið það og það núna áfram og
og það þó hún standi svona með þessum hætti í lagateksta er alls ekki útilokandi á einn eða neitt hátt. Það útilokar engan því að við getum alltaf fundið leiðir í okkar starfsreglum síðan. Það er bara mjög einfalt og í rauninni þykir mér eiginlega mikilvægar að það standi þarna í lagatekstanum eitthvað skírnina heldur en vígsluna. En ég skil alveg hvað vígslubiskup var samt sem áður að fara. Mér finnst líka skemmtilega að það sé í lagatekstanum því þetta hefði líka ráðuneyti vissulega geta skorið niður af því að sjálfsögðu er verið að vinna þetta frumvarp eins og kemur fram í greinagerðin í samstarfi við ráðuneytið. En þá er svo dýrmætt að það fær ennþá að standa kærleiksþjónusta, hjálparstarf, sálgæsla. Það er alls ekki sjálfsagt að ráðuneyti samþykkja þetta sé inn í lagateksta kirkjuna. Þannig að ég bara fagna því að það sé. Nú af því að Séra Arna kom eiginlega með beina spurningu áðan til ég rétt að svara henni og spurði hvort það hefði engin guðfræðingur eða prestur verið í þessari ágætu nefnd og jú, ég var í þessari ágætu nefnd og það er allavega hluti af minni kirkjulegri þjónustu að boða orðið hreint og ómengað og veita heilög sakramenti með gleði og síðan er þetta aftur í greinagerðinni mjög ítarlega fjalla þetta sem er greinagerðin er alveg frábærlega vel unnin og við eigum að þakka lögfræðingunum okkur góðu fyrir þá miklu vinnu. En þar segir einmitt í umfjöllun 4. greinina meginþætti kirkjulegrar þjónustu eru helgihald, guðþjónustur, þar er sannarlega boðunin og aðra helgiathafnir, skírnir, fermingar, hjónavígslur, útfarir, trúfræðsla, kærleiksþjónusta. Og svo er áfram talað ég ætla ekki að lengja mál mitt með því að síðan er áfram talað kirkjulegu þjónustu víðsvegar á landinu. Og það er einnig þessi tenging, það er ekkert, við erum varandi og það er svo mikilvægt að hafa það í lagatekstunum líka, þetta tengsl ef það kemur upp, til dæmis almannavarna ástand í samfélaginu, að þá sé heimild fyrir því í lögum að vera áfram í þessu góða samstarf sem hefur verið milli ríkis og kirkju. Já, varðandi þessi stendur þarna í 8. greininni. Á kirkjuþingi skulu leikmenn vera fleiri en vigðir. Mér langar bara að benda ykkur á samhengi sem þessi setning stendur í. Það er engin tilviljun af hverju þessi setning er einmitt þarna. Og ef við sjáum bara orðin sem eru þarna í málsgreinum rétt á undan, hvað er verið að tala? Það verið að tala vissulega kirkjuþing, en hvað orð eru þarna áberandi líka og endurtekin? Það er fjárstjórnarvald, bæði á undan og eftir. Ég ætla ekki að segja meira það, vildi bara benda á þetta. Já, ég hef ekki áhyggjur af þessari dagsetningu varðandi starfsreglurnar okkar. Bæði veit ég að við erum ákaflega dugleg að vinna í kirkjunni ef við þurfum á því að halda og óttast ekki að við getum klárað það sem við þurfum fyrir þessa dagsetningu vegna þess líka að framtíðarnefndin er búin að gera heilmikið. Hún er búin að fara í gegnum alveg ótrúlega mikla vinnu að skoða starfsreglunar og við höfum þetta allt saman í bandormunum góða sem er 9. mál til umfjöllunar á þinginu. Þannig að nú þegar búið að fara í gegnum heilmikið og það sem á eftir að það vinnum við bara hratt og örugglega. Engin ástæða til þess að vera eitthvað að óttast það. Aðeins að kíkja á punktana mína, hvort ég sé að gleyma einhverju. Já, það væri náttúrulega varðandi þetta tengslin við að þjóðskrá, að þá finnst mér það líka bara eitthvað sem við megum vera svolítið þakklátt fyrir, að hafa þetta nefnt svona einmitt nákvæmlega í lögunum. Við erum ekki tilbúið með okkar félagatal, það var óskandi svo væri, en gott að við höldum þessu svona eins og þetta er sett þarna fram í þessum lagateksta. Það var líka verið að velta þessi fyrir sig hver valdsvið biskups, það er auðvelt að fara nánar út í það í starfsreglum og það er eitt og annað sem kemur það líka fram í greinagerðinni. En svo stendur þetta líka ansi skýrt í lagatekstanum finnst mér.
mér finnst það allavega að vera mjög stórt hlutverk í valdsviði biskups Íslands að gæta að einingu kirkjunar. Og það felst bara ótrúlega margt í því og í þeirri setningu. Þannig að mér finnst sú setning og sú greiningi stendur alveg fullkomlega, sko. Já, þá held ég að ég sé búin að fara yfir þá helstu punkta sem að ég hafði hérna hripað niður hjá mér í umræðinni og legg bara áherslu á það að áðurnu kannski ef að tími finnst til og hérna ánum fyrir fjallum í nefndunum að þá getur verið gott að renna einu sinni enn yfir greinargerðina því hún eins og ég segi skýrir svo ótal margt. Þakka fyrir. Næstu tekur til máls Hreinn Hákonarson. Forseti, ég ætla nú ekki að lengja þessa umræðu en lýsi því yfir að ég nú sáttur við þetta í meginatriðum og vil þakka alla þá vinnu sem hefur verið lögð í þetta. Það eru auðvitað alltaf hægt að finna að einhverju og tína til einhver smáatriði. Ég nefni fyrst nú bara eitt til gamans eða til alvöru. Ef þið flettið á beygingarvef Íslensk nútímamáls SPIN sem hjá Árnastofnun og leitið að orðinu evangelískur. Þá því miður fáið upp. Orðið evangelískur fannst ekki. Þetta er svona smáatriði hvort að þarna eigi að vera í eða í. Og það getur nú verið sennilega gott að finnast ekki á netinu, en það getur líka verið stundum gott að finnast á netinu. Bara þetta er til athugunar. Annað atriði sem ég ætla að nefna er tengt annarri greininni, það er skilyrði aðildar að þjóðkirkjunni er skýrð í nafni heilarar þrenningar og þetta er ágætt. En þá verður við líka kirkjuna fólk að muna það með foreldrum barna sem eru nýfædd og eru í þjóðkirkjuna, þau eru skráð í þjóðkirkjuna, verður muna það með fólkjuna að láta skýra barnið. Það eru skýrst með 2500 börn skýrð núna á ári en rúmlega 4000 börn sem fæðast. Og þetta er í smá lamasessi held ég hjá okkur og við þurfum að athuga það. Nú í sambandi við 8. greinina sem vikið hefur verið hér að þeirri málsgrein þar sem stendur á kirkjuþingi skulu leikmenn vera fleiri en vígðir og það nefndi það einhver hér í umræðinu að þetta væri örugglega útspekulerað af hálfu ríkisvaldsins eða ráðuneytisins og ég held að svo sé. Ég held að þetta eigi að standa svona og ég held að ríkisvaldið sé jafnvel að hugsa þannig þetta er þjóðkirkja. Leikmenn, ef notum það orð, eru fleiri almennt en hinnir vígðu. Og þetta er valdastofnun sem fer með æðsta valdi í málefni kirkjunar og þar hljóta hinnir almennu, ef maður getur sagt sem svo, þjóðkirkjumenn, leikmenninir að hafa meirihlutann. Þetta er í raun og veru gert til þess að kennilíðurinn taki ekki völdin. Stundum tölum við prestakirkju
og við tölum oft það að það þeirra að vinna á móti henni. Ég vitna nú bara ágætt viðtal sem ég tók við Dr. Hjalta Hugason og birtist á kirkjan.is þar sem fyrirsögnin var eitthvað þá leiða við að kirkjan þyrfti að losa sig úr spenni treyju prestakirkjunar. Byggur að lesa það viðtal, það kom í júlímánuði, minnum við. Þannig að ég vil endilega þetta standi áfram að leikmenn skuli vera í meirihluta. Og það standi þá í landslögum og ef að kirkjuþing vilji breyta því, þá verði það bara að fara þá leið til þingsins. Nú, ég held ég hafi nú ekki fleiri orð þetta en tek undir með henni Bryndísi Möllu hér áðan í sambandi við 10. greinina og hlutverk biskups Íslands að gæta einingar í kirkjunni. Og við höfum séð það undanfarna daga að það er mjög mikilvægt að gæta einingar í kirkjunni. Það eru margar skoðanir en við reynum að gæta einingar. Takk fyrir. Þakka fyrir. Næst tekur til máls Hjalti Hugason, þar á eftir Svana Helen Björnsdóttir og svo Stefán Magnússon. Forseti, ég held að ég geti byrjað mál mitt með því að fagna og segja að það sé hátíðisdagur í kirkjunni í dag vegna þess að eftir margar tilraunir og margar umræður á kirkjuþingi og út af fyrir sér langan tíma erum við að uppskera alveg glimrandi frumvarp að mínu viti til þjóðkirkjulaga. Og það er margt sem hefur komið hér fram í umræðunni sem að staðfestir það að þetta eru býsna góð lög eða frumvarp og verða vonandi að lögum. Hreinn googlaði og benti þarna á eina stafsetningavillu. Hann hefði getað bent á tvær. Hvernig er lútherskur skrifaður þarna í lagatextanum? Það er án hás sem að við gerum yfirleitt alltaf, en það er engin tilviljun að þetta er svona. Og ég efast að þetta geti orðast öðruvísi í lagateksta af því að þetta er ritháttur stjórnarskrárinnar. Það er svona sem að þjóðkirkjan er skilgreind samkvæmt stjórnarskrá og ég held vættum ekkert að breyta þessu hvað svo sem beygingarlýsingu íslensk nútímamáls varðar. En þetta er ákveðin þversögn við Lúther, við í kirkjunni notum við yfirleitt háið í Lúther en ekki bara té. En þetta er aukaatriði en bara að nefndirnar gerir sig grein fyrir því að þessa stafsetningu ber ekki að hrófla við. Nú það eru ýmis atriði sem ég langaði til að ræða í þessari umræðu og get farið hratt yfir vegna þess að flest atriðin eru komin fram í mörgum ræðanna sem fluttar hafa verið. Sko, það hefur verið rætt þessa áherslu á að aðildin hvíli á skírn og því hefur verið velt upp hvort að þetta sé bindandi á einhvern hátt eða ekki. Ég sé ekki þá bindingu, en ég sé hins vegar samhengið á milli fyrstu greinarinnar og annarrar greinarinnar. Vegna þess að ef að þetta er evangelískt lútherskt trúfélag, þá verður degilega að vera svona því að þetta er líður í evangelískt lútherskri guðfræði að skírnin sé að segja þessi inntök og athöfn í kirkjuna. Síðan getur skírnin náttúrulega farið fram á ýmsum tímum, strax í kjölfar fæðingar eða rétt fyrir fermingu eða hvenær sem er. Og ég held að þjóðkirkja fari aldrei að útiloka neinn vegna þess að hún sé ekki eða viðkomandi sé ekki skírður. Hitt er svo annað mál að þar sem að skírnartíðnin hefur hrapað, þá hafa kirkjur í nágrannalöndunum lent í þeirri stöðu að vera með mörg 100.000 manns innan sinna vébanda, meðan stóru þjóðana, sem ekki eru skírðir.
en eru kannski sitjandi á kirkjuþingi, sækjast kannski eftir kirkjulegu embætti eða eitthvað í þá veru og það kannski ekkert voðalega heppilegt að prestur sé ekki skírður og það heldur ekki neitt voðalega heppilegt að þurfa að segja við prestkandidat, já, þú ert nú ekki alveg fullgildur eða fullgild, góða mín, þú verður nú að byrja á að skýrast. Þetta til þess að koma í veg fyrir það. Þetta hefur skapað vandamál í kirkjum og það bara mjög gott að við séum þá að fyrirbyggja þann vanda hjá okkur. Nú, næst ætlaði ég að staldra aðeins við 4. greinina sem hefur verið svolítið til umræðu hérna og Bryndís Malla útskýrði þá grein ágætlega í sínu máli að 1. málsgreinin hún á við þessa grunnþjónustu kirkjunar, eigum við að kalla það svo, að boða orðið og veita sakramentunum forstöðu. Það kirkjuleg þjónusta, ekki satt? Og ég held að þeir sem lesa þetta í samhengi gerir sér grein fyrir því að kirkjulega þjónustan, það svona grunnurinn, svo það þannig að sem betur fer, þá held ég að við lítum öll á kærleiksþjónustu, sálgæslu og hjálparstarf líka sem, ef að segja alveg grundvallandi þjónustu, ef við getum orðað það svo, það ekkert sekúndert við þessa þjónustu í sjálfu sér, en það gott að hún skuli vera tekin sérstaklega fram. Ég undraðist svolítið að orðið faglegur fengi að standa þarna. Ég hefði kannski búist við að einhver hefði viljað strika það út, en ef allir þeir sem eru búin að véla þetta mál og fyrri stigum hafa ekki séð ástæðu til þess, þá ætla ég ekki að fara að setja spurningamerki við það, en þetta svona almenn þjónusta. Nú, síðan nefndir prestarnir og djáknarnir sem að gegna sérstakri, sem gegnar út af fyrir sig, eigum við að segja, eða veita forstöðu þessari þjónustu, kirkjulegu þjónustunni og faglegu þjónustunni og auðvitað kæmi alveg til greina og væri hugsanlega til mikilla bóta að tala að prestur og djáknar gegndu vígðri þjónustu í kirkjunni. Ég myndi álita að það væri gott, ég ekki að leggja það til eða gera það einhverju úrslitaatriði, en það má alveg hugsa það. Og síðan þessi grein sem að opna á það, hugsið ykkur hvað þetta stórkostleg málsgrein þarna í lokin, að því bara slegið föstu í lögum frá Alþingi að stjórnvöld þeim sé heimilt að fela kirkjunni ýmis hlutverk, afhendinni ýmis hlutverk eða leita til hennar við ýmsar aðstæður, vegna þess að það eru mjög margir í þjóðfélaginu sem myndu vilja koma í veg fyrir þetta. Þannig verið að opna á algerlega ófyrirsjáanlega möguleika. Og athugið eitt sem veldur því að þessi grein mjög mikilvæg. Á hverju byggjast fjárhagstengsl ríkis og kirkju núna? Kirkjujörðunum og gagngjaldinu, það ekki? Það ein röksemd fyrir þessum mikilvægu tengslum, lífæðinni. Hér kemur ný röksemd inn í myndina. Það að segja kirkjan hún bundin af lögum af því að veita þjónustu á landinu öllu og tryggja að allir landsmenn geti notið þessara þjónustu. Þetta dálítið merkileg grein vegna þess að fyrr eða síðar þá mun að öllum líkindum sama móti ryðja sér til rúms hér og víða annar staðar þar sem fjárhagstengsl ríkis og kirkju að ræða, eða ríkis og trúfélaga, ríkistrúfélaga og lífskoðunarfélaga, að það eru gerðir samningar, samstarfssamningar, þar sem fjármunum veitt til kirknanna, trúfélagana og lífskoðunarfélagana á grundvelli þeirra lögbundnu hlutverka sem að þessar kirkjur gegna. Hugsið ykkur sóknarfæri sem hvílir á þessari grein og það ekkert annað trúfélag, engin önnur kirkja sem ber neinar viðlíka skyldur
í þessu landi og hér eru lagðar á þjóðkirkjuna. Það vill svo til að það ekkert nýtt í þessu, þetta sama þjónusta og við höfum verið að veita, en kirkjan hefur bara aldrei verið skyldug til að veita hana. Þetta í fyrsta skipti sem kveðið á þetta sem lögboðna skyldu. Þannig að þetta kannski bara öxullin í allri þessari fínu löggjöf. Í 7. grein talað söfnuðinn og sóknina og það í hugum margra ábyggilegum einhverja fjallabakksleið að ræða þarna. Það að segja að söfnuðurinn skilgreindur sem félagsleg og fjárhagsleg grunneining kirkjunnar, en svo sjáið þið að söfnuðurinn og sóknin eru alveg soðin saman í næstu málsgrein. Þannig að þetta raunverulega bara 2 hliðar á sama peningi, ef við getum orðað það þannig. En ég viss að 1. málsgreinin í þessari grein afleiðing af 1. grein laganna. Það að segja í evangelísk-lúterskri kirkju landfræðileg eining, ekki grunneining kirkjunnar. Þannig hefði aldrei verið talað í raun og veru. Það söfnuðurinn sem þessi grunneining. 7. greinin, hún hefur verið rædd býsna mikið, hún góð og það hefur spurt hvort að það sé ekki ofsagt að hún feli í sig skilgreiningu á valdsviði biskups. Ég held ekki í raun og veru, sem betur fer. Ekki meiningin að löggjafinn fari að útfæra það hvert valdsvið biskups en það tilvísun í greininni til frekari útlistunar á þessu valdsviði, nefnilega þau sem koma fram í 8. greininni. Ég fallin á tíma og bið orðið að nýju. Þakka fyrir. Næst tekur til máls Svana Helena Björnsdóttir. Forseti, ég eins og aðrir vil þakka kærlega öllum þeim sem hafa unnið að þessu frumvarpi eða þessu máli. Ég veit að þetta gríðarmikil vinna og þetta vel unnið og við erum komin ótrúlega langt með þetta. Og ég þakka fyrir allar umræðarnar og allar skýringarnar sem ég hef fengið. Mér finnst ég hafa öðlast dýpri skilning á þessu öllu, bara alveg stöðugt, alltaf betri og betri skilning. Og ég almennt mjög sátt við þetta. Ég ætla að nefna örfá atriði. Mér leiðist ennþá orðið leikmenn og ég get ekki að því gert. Það trufla mig alltaf. Og ég veit að trufla fleiri. Varandi 5. grein lýðræði, þá held ég að við hljótum að þróast yfir í eina kjördeild. Ef við ætlum að gefa okkur út fyrir það að vera lýðræðisleg og byggja á lýðræði. Ég held að það verði ekki snúið frá því. Og ég held við að búa okkur undir það í okkar skipulagi, að takast á við það. Vegna þess að þegar að kirkjuþing komið með þessi mikla áhrif og þetta mikla vald, að þá þarf að huga vel að umboði kirkjuþings fulltrúa til ákvarðana töku. Og hvaða vægi eða hvernig menn eru valdir og hvaða umboðir hafa til að taka mjög afdrifaríkar ákvarðanir fyrir aðra en sjálfa sig. Varandi 7. greinina, að þá vil ég líka að við horfumst í augu við það að það kynni að vera að við séum neitt til að sjá skráninguna sjálf. Það bara einhvern veginn tíðarandinn. Og ég heyri þetta frá alþingismönnum sem ég þekki og heyri umræðu frá að þetta stefni í þá átt, þó við viljum auðvitað halda í þetta fyrirkomulag og það sé á margan hátt mjög þægilegt. Þannig að ég var svona bara segja við sjálfa mig, búum okkur undir hitt líka í þessum lögum og okkar starfsreglum að geta tekið þetta verkefni að okkur eins og fjöldamörg önnur. Við erum að búa okkur til nýtt skipulag og reynum að vera sveigjanleg eins og mögulegt er. Takk fyrir. Stefán Magnússon, tekur næstu til máls.
Forseti. Já, þetta er alveg óskaplega skemmtilegar umræður, málefnalegar og góðar og ég tek undir það að þetta er eiginlega hátíðisdagur hjá okkur. En ég ætla nú reyndar að reyna að vera stuttorður og í þeirri voni ég geti framselt tíma minn til Dr. Hjalta Hugason vinna mín sem að mælir margt gáfulegt hér. Sko, svo ég reyni nú að fara í bara örfá atriði sem hafa verið hér til umræðu eða vangaveltna og ef ég byrja á 4. greininni, þetta síðustu setninguna þar, þá er hún mjög mikilvæg og ekki síst fyrir stjórnvaldið, ríkisvaldið. Þeir eru eiginlega að búa sjálfum sér til heimild til að eiga að vinna með okkur. Ekkert síður en það að það sé omvend. Þannig og það, við skulum hafa það alltaf í huga, sko. Það eru margir sem röfla yfir því að ríkisvaldið sé yfir höfuð að eiga í nokkur samstarfi við þjóðkirkjuna en þeir eru eiginlega að fara fram á heimildum að fá að gera það áfram. Það er hægt að túlka þetta báða vegu. Og niðurlagið í 7. greininni skráninguna, það Guðmundur útskýrði það nú ágætlega að svo mikilvægt sem þetta en þetta er bara til að hnykkja á því að þetta sé til staðar, að því þeir sem þarna skrá vildu losna undan því. Finnst þetta óþarfið en það er það bara verið að hnykkja á því þarna. Og varðandi 8. greinina og að þingmenn á kirkjuþingi skulu leikmenn eru fleiri en vígðir, Hreinn Hákonarson útskýrði það bara mjög vel og það er ekki fleiri orðum það að hafa, sko. Og það kann alveg að vera að kosning til kirkjuþings á einhverjum tímapunkti fyrir en seinna breytist verulega. Þannig að við verðum í einni kjördeild og við séum kannski svo mörgum kjördæmum. Og það er það bara umræði sem við tökum hér innan þeirra í fyllingu tímans og getum örugglega botnað það einhvern veginn. Þannig að vel fari. En við náttúrulega verðum að hafa ákveðin skikk á galskapnum samt sem áður meðan að hann er til staðar, ef við orðum það nú þannig. Það eru reglur sem eru í gildi í hverju sinni verða að vera sæmilega virkar, sko. Seinni hlutinn þarna af 8. greininni með það sem verið er að tala um hagsmuni og því líkt, þetta er já, þetta bara fór svona inn. Valkosturinn var kannski að takmarka verulega fjölda presta á kirkjuþingi. Og á þeim grunni einmitt að kirkjan, að ríkisvaldi vildi tryggja það að það væri lýðræðisleg meðferð mála og fjármála hjá okkur vegna þess að þarna verulega fjármuni að ræða. Aðeins svo í lokinu, því svo Hjalti fáum eitthvað á tímanum. Ég held og ég fagna því mjög hvað þetta eru jákvæðar undirteknir undir þessu lög og bara heilt yfir almennt. Og ég held að það er ekki alveg kannski ástæðulaust að kirkjuþingið núna svona snemma. Það nú kannski fyrst og fremst út af þessum lögum, vegna þess að við þurfum að koma þessu frá okkur til að Alþingi, til að ráðherra geti lagt þetta fram og fengi afgreiðslu á þessu á Alþingi fyrir áramót. Það svona verkferillinn í þessu.
Og ég held að sko, það hægt að hafa ýmsu mælakvarða á hlutina. Ef við gátum búið við þjóðkirkjulögum stöðu stjórn og staðsettir öll þessi ár, þá getum við klárlega búið við þetta frumvarp í all mörg ár og meira sé mjög mörg ár. Og við tökum því fagnandi að fá að skipuleggja okkur hér í kirkjunni eins og við viljum hafa þetta. Starfsreglurnar sem að þarf að vinna og er talað um að gera það á næsta ári. Ég held að við eigum alveg að geta græja það. Eftir því sem best veit þá er það til svona í handriti, svona í grófum dráttum. Það er að segja það sem var tekið út úr lögunum, því var bara ekki hent. Ragnhildur sjáum til þess. Þannig að það er bara að smella þessu inn í starfsregluna þar sem við á, ef það er þá ekki komið þar nú þegar. Þannig ég óttast það ekki að það þvælist eitthvað fyrir okkur. Svo eigum við eftir að gera fjárhagsáætlun og við verðum kannski að gera ráð fyrir því að kirkjuþing hafi þá burði til þess að vinna þetta mál vel og vandlega og skila því af sér innan tiltekins tíma. Það er okkar að ákvarða það. Annars bara læt ég gott heita í bíli. Þakka fyrir. Næst hefur til máls Hjalti Hugason og talar í annað skipti. Forseti, það var eitthvað örlítið eftir af því sem ég langaði til þess að vekja athygli á og eitt var það að ég hélt á tímabili að ég gæti verið Örnu Grétarsdóttur sammála eitt atriði í hennar 2 ræðum og það var sem sagt að það yrði til bóta að nefna eitthvað kirkjuráð, það er að segja framkvæmdavaldið í lagatextanum. En svo las ég betur og komst að niðurstöðu annað. Nei, það er ekki til bóta. Vegna þess að þá væri farið að seilast óeðlilega eða óþarflega langt, skulum við segja, inn í innri málefni kirkjunar, það sem er mikilvægt í greininni. Það er að undirstrika einmitt hvar æðsta valdið er staðsett, hvar yfirstjórnin fer fram. Það er mikilvægt að negla það niður. En ekki síðan hvernig, eigum að segja, valdinu er delegerað og hvernig framkvæmda hliðin er útfærð. Þannig að ég held að þetta sé bara fínt eins og það er. Nú, svo er komið að því að ég ætla eiginlega að heita á kirkjuþing að fella framkomna breytingatillögu að málsgreinin að leikmenn séu fleiri á kirkjuþingi en vígðir verði felld brott. Þetta er mjög mikilvægt og það er tvennt sem gerir það að verkum að ég heiti á ykkur að fella tillöguna. Það er annars vegar það að mér finnst eins og menn hafa bent á hér í umræðina þetta eigi að standa í lögunum og það sé nauðsynlegt að þetta standi í lögunum af því að stundum þarf að tempra vald og síðan það svo ofboðsleg skilyrði. Nei, segi ég skilaboð, ætlaði ég að segja. Ef að þetta sæist nú í frumvarpsdrögunum og kæmi svo öðruvísi eftir þinglega meðferð á kirkjuþingi. Það held ég væri ekki gott. Nú, Stefán benti ágætlega á það að það er ekki verið að byggja upp neina tímasprengju hér með dagsetningunni þegar starfsreglurnar eiga að vera tilbúnar, einmitt af ástæðunum sem hann benti á að ef eitthvað fer að verða knappt tíma, þá allur gamli lagabálkurinn eftir, ekki sem lög frá Alþingi, heldur bara fyrirmynd sem hægt að byggja á þær starfsreglur sem væri þá hægt að nota ef að svo ólíklega vildi til að sem sagt
það er einhver tímaskortur. Og síðan þetta með stjórnarskrá kirkjunar sem hefur verið nefnt. Þetta er ekki stjórnarskrá kirkjunar, þetta er lög frá Alþingi, þetta er hluti af íslenska lagasafninu og þar á ekki að vera að finna stjórnarskrá evangelísk-lúthersku kirkjunar á Íslandi. Það hefur verið bent á að þar séum innri samþykktirnar að ræða. Ef að þá að líta á þær sem stjórnarskrá kirkjunar, þá myndi ég mæla með að þær yrðu lesnar út frá því sjónarhorni, af því að ég er ekki alveg vissum að þær þjóni þessu hlutverki, en það þarf uglust að vera til eitthvert plagg sem að er eins og millistig, milli, eigum við að segja, þessarar ytri löggjafar íslenska lýðveldisins og starfsregluna frá kirkjuþingi, einhver svona kirkjulegu rammi, stuttur, lítill kirkjulegu rammi sem með einhverjum hætti tengir þetta tvennt saman. Ég er búinn að fá 1 spjald og ætla ekki að fá 2. Takk samt fyrir huggulegheit. Þakka fyrir. Næstur beðum orðið Steindór Haraldsson. Hann baði 1 mínútu en hann fær 5 mínútur eins og aðri sem tala í annað skipti. Forseti, ég fagna þessari umræðu sem átti við stað hér í dag þetta frumvarp. Það hefur verið mjög góð og hún er svo góð að ég er búinn að skipta skoðun á einu máli. Nú er ég búinn að sjá það að í greinu það sem stendur söfnuður er rétt. Ég hafði rangt fyrir mér, það er ekki sókn, það er söfnuður. Ég er sannfærður það núna. Þannig að og þetta er nú eitt af því sem umræðan hafði áhrif á mig með. Ég skipti hyglustum skoðun ef ég hef rangt fyrir mér. Það er að vísa ekki mjög oft en ég geri það. En hvað það? Ég spyr mig að gefnu tilefni, hvað er lýðræði? Er lýðræði það að allir landsmenn fari og kjósi? Eða er til eitthvað sem heitir fulltrúalýðræði? Það er til og það er það sem við notum. Það er lýðræðislega kjörið á kirkjuþing. Það mætti gera það mikið betur, en það er samt lýðræðislega kjörið á kirkjuþing. Og að landið yrði 1 kjördæmi, hvaða afleiðingar hefði það? Ef að það yrði 1 kjördæmi eins og margir vilja í til dæmis í stjórnmálunum. Eins og staðan í dag, þá er höfuðborgarsvæðið, Reykjavík kjördæmin og Kjalarnes, með 15 fulltrúa. Allir aðrir með 14. Þannig er staðan. Er það óréttlátt? Sumir segja það. Ok, það eru rök fyrir því. Það er í frumvarpinu tekið skýrt fram að kirkja skuli þjóna öllu landinu. Og það skuli vera prestur jafnvel á tiltölulega fámennum stöðum. Og við viljum það. Þetta er flókið mál. Ísland hefur þá sérstöðu að 3/4 eða jafnvel meiri, ég veit ekki hvað mikið, býr hér á mjög litlu svæði. Við ætlum að halda öllu landinu byggð. Og við þurfum að líta til þeirra sérstöðu sem við höfum. Ég vil ekki lýðræðishalla eins og talað um. En það er margt að hugsa í málinu. Og ég fæ tækifæri til að ræða þetta seinna. Ég er bara búinn að ljúka máli mínu. Þakka fyrir þessar umræður sem hafa verið mjög góðar.
Þakka þér fyrir. Næst tekur til máls Kristján Björnsson. Já, forseti, takk fyrir frábæra umræðu og merkismál og ég vona að þessi umræða sem að leiða sig einhvern veginn inn í ágætan farveg, að hún verði til þess að máli nái góðum framgangi og verði afgreitt sem fyrst. Ég ætla nú að byrja þá að mótmæla Hjalta Hugasyni í einu atriði, þráttur hans miklu góðu greiningu, byrja á því vegna þess að ég ætla svo að fara að hæla honum, að það að við eigum ekkert að spekulara í því hvort að löggjafinn muni taka betur eða verr á móti frumvarpi sem við erum búin að laga. Ég held við eigum að reyna að laga þetta ef það eru einhverju smá hnökrar á þessu, en eitt atriði er afskaplega skarplega greining hjá prófessornum. Það sem að opnaði staðins fyrir mér, sem ekki búin að þrautlesa þetta náttúrulega í marga daga, en það opnast fyrir mér þetta ákveð svona samhengi ákvæðana. Þegar að verður að tengja þessar setningar, þegar verður að leiða inn í sóknina sem grunneiningu, að byrja þá söfnuðunum út frá fyrsta ákvæðinu í lögunum, í frumvarpinu. Mér finnst þetta afskaplega gott og það sannar svolítið fyrir okkur og eiginlega opna fyrir okkur öllum hérna á kirkjuþingi svolítið að hvað búið þó að liggja yfir þessum texta og hvað hann svona, og þetta samhengi ákvæðana, ef að það svona innra samræmi þarna á milli og tengingar, að þá eru meiri líkur á því, eða bendir allt til þess að þetta frumvarp að lögum, að þá gæti það bara virkað virkilega vel og þjóna vel. Það allavega ekki jafn sundurþykk löggjöf eins og núverandi löggjöf kirkjuna þar sem að hvað rekur sig á annað og eins og bent hefur verið á hérna í áralangri umræðu að það kirkjunni við vissum aðstæðum ómögulegt að ráða málum sínum til lykta ef að öllum ákvæðum í núverandi lögum beitt fram og tilbaka, að þá geta mál verið endalaust árum saman til umfjöllunar innan kirkjunar án þess að kirkja nái sjálf að ráða málefnum sínum til lykta. Og hérna alveg einstaklega góð uppsetning og tilraun til þess að koma í veg fyrir það. Og aðal ástæðan fyrir að ég stóð hérna upp svo að okkur hefur verið tíðrætt svolítið á hlutfall óvíðra og víðra hér á kirkjuþingi og við ættum kannski að skoða annað orðalag á því að leikir og lærðir ákveðið sett af hugtökum, ákveðið par, en leikmenn og vígðir ekki endilega svona mikið og gott par af orðum. Þannig að vígður og óvígður og leikir og lærði, þetta svona, þarna situr orðið óvígða hér á þinginu eftir í gamla farinu, en vígðir eru búin að fá nýtt heiti, sem sagt lærðir. Við ættum bara að skoða þetta eins, en þetta ég var svolítið viðriðinn á þinginu hér 2005 að þá var svolítið viðriðin stækkun eða fjölgun á kirkjuþingi og við vorum að vinna með starfsreglur það. Og þá að ég ætla bara að benda ykkur á að í upphafi eru fleiri leikmenn á kirkjuþingi óvígðir vegna þess að það var ákveðið að forseti kæmi bara úr hópi þeirra og hann beitir alla jafn ekki atkvæði sínu til þess að nema ef nauðsyn krefur til að ráða málum til lykta og þess vegna vegna þessa skyldu að leikmenn manna forsætisnefndina sem geta verið 3, að það voru í upphafi 12 leikmenn og 9 vígðir og það var akkurat þessi tala 3
vegna þess og ég bið ykkur að hugsa það er aldrei hugsað frá upphafi að það kæmi til atkvæðagreiðslu ykkur mál þar sem menn skiptust í þessa tvo hópa, leika og lærðra eða vígðra og óvígðra. Ég bara veka athygli á þessu, þetta grunnur, þetta frumforsendan fyrir því að leikir eru fleiri. En annað ekki, og bara þetta eitt smá í lokin að stjórnarskrá mín í kirkjunni bara kærleiksboð Jesú Krists. Takk fyrir það. Takk fyrir. Hermann Ragnar Jónsson hefur beðið orðið og ef það eru fleiri sem vilja taka til máls að gefa merki, já, flott, frábært. Forseti, ég skal vera mjög stuttorður og segi bara það að ég legg til að þessi lagateksti sem liggur fyrir, að hann verið samþykktur óbreyttur. Við erum ekki að fara út í það að beygja orð öðruvísi eða segja hlutina einhvern veginn öðruvísi, bæta við texta eða breyta. Því við gætum lent í því bara að bókin lokað og textin bara þessi. Það sem komið núna að mínu viti mjög gott og við eigum að samþykkja þetta óbreytt eins og þetta Takk. Takk fyrir. Þá tekur til máls Bryndís Malla Elídóttir og talar í annað skiptið og þegar hún hefur lokið máli sínu þá tekur Drífa aftur til máls. Forseti, langar nú kannski bara að taka undir með síðasta ræðumenni en kom upp til að benda bara á eitt lítið atriði þar sem að þetta stendur svona í varðandi óvígða og vígða að þá þessi setning tekin orðrétt upp úr lögunum í dag stöðu stjórn og starfshætti kirkjunnar. Þar stendur í 21. grein á kirkjuþingi skulu leikmenn vera fleiri en vígðir. Þannig þetta bara setning tekin þaðan. Takk. Takk fyrir. Þá tekur framsögumaður aftur til ráðs Drífa Hjartardóttir. Forseti, ég vil þakka alla þá góðu umræðu sem hefur verið frumvarpið eins og það liggur fyrir og ég ætla ekki að hafa neitt það mörg orð en ég vil bara taka undir orð Bryndísar Möllu að fólk lesi greinagerðina vel því að það skiptir svo miklu máli að lesa hana því hún er lagaskýring og allt þarf þetta að vera í samhengi eins og Hjalti Hugason sagði, það þarf alltaf að hugsa málið, það þráður í gegnum það allt og ef við ætlum að slíta þráðin einhvers staðar þá getur það orðið mikið slys. Þannig að þegar að verður með lagateksta að þá þarf alltaf að skoða hvernig verður endurinn ef að ég breyti þessu. Það geta orðið stórslys ef að það er gert, ef það er ekki hugað því að í upphafi skal endinn skoða eins og þarf að sagt. En mér langar líka bara til þess að þakka öllum þeim sem hafa unnið að frumvarpinu í öll þessi ár, þessi 12 ár, öllum þau kirkjuþingsmönnum sem hafa komið að þessu og núna síðasta nefndin ég vil þakka Anni Ingimarsdóttur, Stefáni Magnússyni og Bryndísi Möllu Elídóttur og sérstaklega vil ég þakka líka starfsmönnum okkar Ragnhildi Benediktsdóttur og Skúla Guðmundsssyni sem hafa unnið algjört þrekvirki vil ég meina. Sumir hafa heila lagaskrifstofa bak við sig. En þau að vinna þetta tvö og Ragnhildur náttúrulega alveg einstakur verkstjóri, það verður nú bara að segjast eins og Og ég vil líka þakka starfsmönnum dómsmálaráðuneytisins og ráðuneytisstjóranum fyrir alltaf góða samstarf sem við höfum átt í þessu og líka alla þá virðingu og hlýju sem að þau bera til þjóðkirkjunnar. Það skiptir mjög miklu máli og ég vona það að við komum þessu máli vel fram frá okkur og ég hef ekki áhyggjur af því að starfsreglurnar verði ekki tilbúnar fyrir í desember 2021. Það rúmt ár í það og við bara brettum upp ermar og vinnum þetta eins vel og við getum en hafi kæra þakk fyrir allt ykkar framlag og alla þá góðu umræðu og hreinskipta og þarfa. Kæra þakkir.
Sestu bara út í saldri og rétt að menni klára. Þú færð að sitjast hérna aftur. Þá fyrri umræðu að tillögu til þingsályktunar frumvarp til laga þjóðkirkjuna lokið og lagt til að málið fari til annarar umræðu. Þeir sem að samþykkja það gefa merki. Einhver á móti? Það ekki að sjá, þá fer málið til annarar umræðu. Lagt til að málið fari til allra nefnda. Þeir sem samþykkja það gefa merki. Einhver á móti? Þá það samþykkt fer til allra nefnda. Þakka fyrir og Drífa, nú máttu koma og taka við aftur. Fyrir tekið 4. mál, það fyrri umræða, tillaga til þingsályktunar samskipta og siðareglu þjóðkirkjunnar. Þar á þingskjali nr. 4 flutt af biskup Íslands, framsögumaður Agnes M. Sigurðardóttir og tekur hún út til máls. Forseti, ég legg hér fram tillögu til þingsályktunar samskipta og siðareglu þjóðkirkjunnar. Kirkjuþing 2020-21 samþykkir eftirfarandi. Samskipta og siðareglu þjóðkirkjunnar 1. grein. Reglur þessar gilda fólk í launuðum og ólaunuðum störfum hjá þjóðkirkjunni, þó ekki fólk í vígðri þjónustu, fólk í trúnaðarstörfum og kjörna fulltrúa. 2. grein. Þeir sem reglur þessar ná til gæta því fyrir sitt leyti að fylgja reglunum í öllum störfum sínum fyrir þjóðkirkjuna. Stjórnendur skulu gæta þess að þeim sé kunnugt reglurnar og að þær séu aðgengilegar á veg þjóðkirkjunnar kirkja.is. Samskipta og siðareglurnar ekki tæmandi lýsing á góðum starfsháttum. Þess skal skoða í samhengi við sértækari viðmið og reglur svo sem heilræði fyrir starfsfólk og sjálfboðaliði barna- og unglingastarfi þjóðkirkjunnar og gildandi verklagi viðkvæmum aðstæðum. Hverjum og einum ber að nota dómgreind sína í samræmi við aðstæður hverju sinni. 4. grein. Þessi reglur þess að ná til ber að 1. gera sér far að mæta hverjum einstaklingi kærleika Krists með virðingu fyrir því sem skilningur og samviska bjóða hverju sinni og láta sér annt líðan og velferð annarra. 2. Rækja störf sína vandvirkni, samviskusum og heiðarleika og gæta þess að orð og athæfi samrýmist starfi og umhverfi stað og stund. 3. Veita þeim sem til þeirra leita alla nauðsynlega aðstoð og leiðbeiningar. 4. Virða þagnarskyldu hvað eina sem þeir verða áskynja í starfi sínu og leynt skal fara samkvæmt fyrirmælum eða eðli máls. Þagnarskyldan gildir bæði utan og innan þjóðkirkjunnar og gildir áfram þó viðkomandi láta þjónustu fyrir þjóðkirkjuna. 5. Gæta þess að vanvirða ekki tilfinningar og tiltrú skjólstæðinga sinna. 7. Gæta þess að fara ekki manngreinarálit og veita þeim þjónustu sem leita eftir henni. 7. Sína trú og síðum annara umbyrðulind og virðingu og sína forstöðumönnum og prestum annara trúfélaga, kirkjudeilda og skráðra lífskoðunarfélaga virðingu. 8. Misnota aldrei aðstöðu sína, stofna til óviðeigandi sambands eða ógna velferð skjólstæðins, svo sem óviðeigandi hegðun, orðfæri, viðmóti, kynferðslegri eða annars konar áreitni. Einelti, kynferðsleg áreitni og kynbundin áreitni sem og annað ofbeldi af einhverju tagi ekki liðið innan þjóðkirkjunnar. 9. Gæta ávallt að því að mörg einstaklinga geta verið mismunandi. 10. Vera ávallt upplýst lög og reglur sem gildu börn og unglinga og að skylt sé að tilkynna barnaverndar yfirvöldum ef ætla má að barn búi við óviðeigandi aðstæður eða sé þolandi ofbeldis. 11. Gæta varfærni og hlífðar í samskiptum við börn og skjólstæðinga í viðkvæmum aðstæðum. 12. Virða skoðana og tjáningafrelsi. 13. Þekkja og virði takmörk sín. 14. Vinna gegn sóun hvers kyns auðlinda. 15. Sýna ábyrgð og trúmennsku með fjármuna. 16. Stuðla góðum samskiptum á vinnustað og láta samstarfsfólk njóta sannmælis og sanngirni. 17. Gæta virðingar í umtali samstarfsfólk og aðra þá sem reglur þess að ná til. 18. Forðast hagsmuna árekstra og standa vörð óhlutdrægni og faglegt sjálfstæði.
19. Gæta þess að notfæra sér ekki vitneskju eða tengsl sem verða til á vettvangi þjónustunar í ábata eða hagnaðarskyni. 20. Forðast að hafa nokkuð það að í starfi sínu eða utan þess sem er því til vanvirðu eða álitssnekkis. 21. Gæta orðspori vinnustaðarins í samskiptum utan vinnu. 22. Hlýða löglegum fyrirmælum stjórnenda starfsitt, skila skýrslum tímanlega sem skila á, sem og að líta breytingum á starfum sínum á verksviði. 23. Gæta ávallt hófs í umgengni með áfengi og vera öðru fyrirmyndi í þeim efnum. 24. Neita hvorki áfengis né annarra vímuefna í skipulögðu æskulistarfi og í ferðum með börnum og ungmennum. 25. Takast ekki á hendur starfi eða krefjandi nám, samhliða vinnu, nema með samþykki yfirmanns. 26. Gæta ávallt að gildandi reglum þjóðkirkjunnar persónuvernd, tölvunet og tölvupóstsnotkun. Og svo það 5. greinin. Alvarleg eða ítrekkuð brot á siðareglum geta leitt til endurskoðunar á ráðningarsambandi eða skipun til trúnaðarstarfa. 7. grein. Í ráðningarsamningum og skipunarbréfum skal tekið fram að gildandi samskipta á siðareglu þjóðkirkjunnar hverju sinni séu bindandi fyrir viðkomandi. 7. grein. Hver sá sem telur að framangreindar siðareglur hafi verið brotnar getur eftir eðli máls leita til a. Úrskurðarnefndar þjóðkirkjunnar, samanber 12. grein laga stöðu stjórn og starfshætti þjóðkirkjunnar nr. 78 frá 1997 og starfsreglum úrskurðarnefnd og áfrýjunarnefnd þjóðkirkjunnar nr. 730 frá 1998. B. Teymis þjóðkirkjunnar samanber starfsreglur aðgerðir gegn einelti, kynferðislegri áreitni, kynbundinni áreitni, ofbeldi og meðferð kynferðisbrota innan þjóðkirkjunnar nr. 330 frá 2019. C. Biskups Íslands. D. Eða kært eftir atvikum til lögreglu. 8. grein. Reglur þess að takmarka ekki rétt til að bera mál undir dómstóla. 9. grein. Reglur þessar öðlast gildi við birtingu. Frá sama tíma falla brott siðareglur víðra þjóna og annars starfsfólks kirkjunar sem samþykktar voru á kirkjuþingi 2009 og breytt á kirkjuþingum 2013 og 2018. Reglur þessar öðlast gildi við birtingu. Frá sama tíma breytist heiti siðaregluna víðra þjóna og annars starfsfólks þjóðkirkjunar í siðareglur víðra þjóna þjóðkirkjunar. Og svo það greinargerð með þessu. Mikla breytingar hafa átt sér stað á stöðu þjóðkirkjunar og undanförnum mánuðum allt frá því að undirritaður var þann 7. september 2019 viðbótarsamningur Íslenska ríkisins og þjóðkirkjunar endurskoðun á samkomulagi kirkjujarðir og launagreiðslu presta og starfsmanna þjóðkirkjunar frá 10. janúar 1997 og samningi Íslenska ríkisins og þjóðkirkjunar rekstrarkostnað vegna prestsembætta og prófasta, rekstrarkostnað biskupsstofu, framlag til Kristnisjóðs og sérframlag til þjóðkirkjunar frá 4. september 1998. Unnið hefur verið að einföldun löggjafar kirkjuna og stefnt að aukinni ábyrgð kirkjunnar sjálfrar á fjármálum sínum og skipulagi. Enn fremur hefur réttarstöðu starfsfólks biskupsstofu, nú þjóðkirkjunnar biskupsstofu, verið breytt á þann veg að frá og með 1. janúar 2020 gilda ekki lengur lög og réttindi og skyldur starfsmanna ríkisins nr. 70 frá 1996 það starfsfólk. Frá þeim tíma telst það til starfsfólks á almennu vinnumarkaði og munu allir taka laun samkvæmt almennum kjarasamningum og ráðningarsamningum. Unnið hefur verið að innleiðingu þessara breytinga. Þá féllu brott ákvæði í lögum stöðu stjórn og starfshætti þjóðkirkjunnar nr. 78 frá 1937 þann 23. júlí 2020 sem mæltu fyrir að stjórnvöld kirkjunar skyldu sinna störfum sínum á grundvelli stjórnsýslulaga nr. 37 frá 1993. Það hefur meðal annars þau áhrif að skoða þarf hæfisreglur fyrir kirkjuþing og fleira. Talið af þessu tilefni rétt að endurskoða núgildandi starfsreglur starfsfólks þessa. Biskup Íslands hefur unnið tillögur þessara nýjum samskipta og siðareglum fyrir fólk í launuðum og ólaunuðum störfum hjá þjóðkirkjunni að frátöldum vígðum þjónum þar með talið fyrir fólk í trúnaðarstörfum og kjörna fulltrúa og leggur það fram á kirkjuþingi 2020 til 2021. Við samningu tillagnana haft í huga að reglurnar tryggja svo kostur að því megi treysta að kirkjan vinni af ábyrgð og heilindum og að trúverðugleiki ríki í hvívetna. Einnig áhersla lögð á það að reglurnar verði hluti að gagnkvæmu starfssambandi kirkjunar og hlutaðeigandi starfsmanns eða trúnaðarmanns, hvort heldur ráðningarsamning til starfs eða ræða, kosningu til trúnaðarstarfa eða skipun í nefnd.
Af þessu leiðir að athuga þarf einnig starfsreglur þingsköp kirkjuþings og endurskoða með tilliti til þess að ekki komi til hagsmuna árekstra. Má þar meðal annars benda á til hliðsjónar siðareglur alþingismanna sem komu til framkvæmda á 147. löggjafarþingi árið 2016-17. Leitað hefur verið ráðgjafar og samstarfs við siðfræðistofnun samningu framangreindra tillagna að samskipta og siðareglum. Og fylgiskjal með tillögu þessari eru siðareglur fyrir alþingismenn sem eiga þá að vera inn í gáttinni. Einhver kann að spyrja af hverju ekki ná þessar siðareglur ekki eins og þar fyrri yfir víða þjóna og fólki trúnaðarstörfum innan kirkjunnar. Það þannig að Prestafélag Íslands að vinna að siðareglum fyrir sig, nýjum siðareglum, og þær eru í vinnslu og Prestafélagið óskaði eftir því að við myndum ekki koma með þetta mál fram á þessu kirkjuþingi. En ég ákvaði að það skildi koma hér fram, en við ákvaðum að taka út það sem varðaði prestana og hafa það ekki með inni til þess að geta samræmis og bara gefa þeim tíma til þess að vinna sína siðareglur þannig að það stangist ekki á eða sé ekki búið festa einhvað hjá okkur sem að stangast á við þar sem að þau hugsanlega munu samþykja í sínum ranni. Takk. Ég vísa til löggjafarnefndar. Annar umræðu. Þá orðið gefið laust og til máls tekur Guðmundur Þór Guðmundsson og síðan Hjalti Hugason. Virðulegi forseti, ég kom að því að semja þetta mál ásamt öðrum stjórnendum á Biskupsstofu og Ragnhildi Benediktsdóttur. Þetta að vissuleyti afleiðing af viðbótarsamningnum eins og fram kemur í greinargerð og varðar meðal annars nýja réttarstöðu starfsmanna Þjóðkirkjunnar Biskupsstofu. Ég vildi leyfa mér að óska eftir því við forseta ef engin tormerkir á því að þetta verði ekki afgreitt fyrir en þá á nóvember þingina þar sem af því að þingtíman var færður fram eins og okkur kunnugt til september mánaðar. Þá náttúrulega minnkaði sá tími sem var til undirbúningsmálinu og siðfræðistofnun hefur ekki haft tök á að ljúka sínu eða við að klára samstarfið þetta mál. En það byrjað og þeir hafa séð reglurnar alveg og tillögurnar og komið á fund og þannig að þetta ekki, en það sem sagt þetta bara þessi tími sem að fór svolítið illa með okkur, en það líka annað að í niðurlagi reglnanna vísa til úrskurðarnefndar Þjóðkirkjunnar en nú eru öll teikn á lofti það að sú nefnd hverfi úr löggjöf og þar með regluverki kirkjunnar sýnis mér og þá þarf auðvitað að uppfæra þessar reglur með tilliti til þess og það þá væntanlega gert í nefndinni sem að færi málið, var ekki hvaða nefnd löggjafarnefnd. Það eitt annað að erindi Prestafélags Íslands kom seint eðlilega, þeim gafst ekki kostur á að bregðast við fyrir en seint og þess vegna var skjalið sem Agnes las upp, það hafði verið uppfært og rétt í gáttinni ykkar að þar sem sagt farin svo leið eins og framkom í máli framsögumanns að undanskilja vígða þjóna að svo stöddu þessu regluverki þannig að gömlu reglurnar gildi áfram þá eins og verið hefur óbreytt. Það með öðrum orðum engin breyting að svo stöddu fyrir vígða þjóna. Það var hins vegar í skjalinu sem var lesið upp, talað að fella brott núgildandi siðareglur, það ekki alls kostar þannig núna. Það standa með breyttri fyrirsögn sem leiðir af gildisviðinu sem ég rakti. Takk. Til máls tekur Hjalti Hugason og eftir honum talar Guðrún Karls Helgudóttir og síðan Arna Gretarsdóttir. Forseti, ég vil bara fagna málinu og lýsa yfir því að ég þessu fylgjandi þó aðeins ein tæknileg breyting sem ég ætla að biðja fólk að hugleiða og þá kannski ekki síst í nefndinni sem að þetta fær til meðferðar og það í fyrstu greininni þar sem segir reglur þessar gilda fólki í launuðum og ólaunuðum störfum hjá þjóðkirkjunni þó ekki fólki vígðri þjónustu fólki trúnaðarstörfum og kjörna fulltrúa. Mér finnst þetta orðalega vera þannig að það væri
auðvelt að tortryggja það eða njóta á einhvern hátt það. Þannig að ég svona varpaði fram hvort ekki færi betur að setja punkt á eftir hjá þjóðkirkjunni og segja svo strax í 1. greininni fólk í vígðri þjónustu þjóðkirkjunnar gilda þó og vísa svo til siðareglana sem koma þarna í 9. greininni. Gilda þó siðareglur vígða þjóna þjóðkirkjunnar samanber 9. grein. Þetta er bara svona til þess að sýna það alveg í upphafi reglnanna að það er ekki verið að undanskilja neitt, það er bara verið að vísa til annara reglna. Það mætti á einhvern nátt líta svo á að vígðu þjónarnir gætu leikið lausum hala. Til máls tekur Guðrún Karls Helgadóttir og þar á eftir Arna Gretarsdóttir. Forseti, ég er mjög fegin að heyra frá Guðmundi að þetta sé ekki tilbúið vegna þess að ég er ekki alveg nóg ánægð með þessar reglur og þetta hlýtur að vera augljós skýring á því. Mér finnst svona ýmislegt þarna sem á kannski ekki vera þarna og mér finnst orðalagið oft ekki nógu gott. Það er ég ætla bara að nefna nokkur atriði. Fyrsta lagi væri náttúrulega gott að fá þetta á mál beggja allra kynja því þetta er allt í karlkyni. En kannski á þetta bara við karla. Já, þetta er bara karlareglur. En þarna er talað og skerpt á svona sjálfsögum og eðlilegum atriðum í samskiptum og það er alltaf bara gott eins og muna að virða mörk fólks og þau eru ólík og virða skoðanir og tjáningafrelsi og þess og þar. En svo eru þarna hlutir sem minnst alveg spurning hvort eigi að vera þarna eins og til dæmis að só ekki auðlindum, veit ekki alveg hvaða auðlindir það eru, en mér finnst það svolítið sérstakt þarna. Var alltaf gaman að heyra hvaða auðlindir svona verið að hugsa og mér finnst líka eiginlega ekki hægt að setja í siðareglur að fólk eigi að skila starfsskýrslum á réttum tíma. Það er svona, þetta var náttúrulega presta líka til að byrja með vígða þjóna og mig grunar að Gísli Jónasson hafi komið þessu inn því að þetta er að læðast inn í annað mál að við eigum að skila starfsskýrslum og nú er það komið inn í siðareglur. Það er bara þetta kæra mig fyrir brot á siðareglum en ég skil ekki starfsskýrslu á réttum tíma. Mér finnst alltaf að íhuga hvort að þetta eigi endilega að vera þarna. Ég hef verið að skoða svolítið siðareglur hjá ýmsum félögum og stofnunum og til dæmis í Háskóla Íslands, mér finnst siðaregluna þar virkilega góðar, þær eru svo fallega orðaðar. Þessar siðareglur eru svona, þessar reglur, þeir sem þessar reglur ná til ber að og svo kemur þetta svona ofsalega harkalega upptalning en í háskólanum þá til dæmis hefjast þær á að tala að í upphafi að þetta séu okkar reglur þeirra er þar starfa, þetta eru reglurnar okkar. Í reglunum sjálfum er síðan ekki svona þessi skipunatótt, það er meira við gerum þetta eða við tökum ekki þátt í þessu og svo framvegis. Mér finnst þetta er gott orðalag, þetta er svona, þá er þetta reglurnar okkar, þetta er eitthvað sem að við hefum komið okkur saman en ekki bara þér ber og þú skalt. Mér langar allavega að leggja til að það verði svona í áframhaldandi vinnu með þetta mál, að þetta verði svolítið skoða hvernig við setjum þetta upp. Og svo finnst mér alveg spurning, ég veit ekki hvort að það sé eitthvað sem skiptir máli, en mér finnst svolítið verið að fara líka inn á einkalífið í þessum reglum, sem er yfirleitt ekki í svona, til dæmis eins og að vera öðrum fyrirmynd í hófsamri umgengni við áfengi. Við neytum náttúrulega ekki áfengis í vinnunni, það er náttúrulega bara þannig. Þannig það er alveg spurning, jú, við hefum náttúrulega verið til fyrirmyndar, en ég veit ekki alveg hvort að
þetta áheimi siðareglum, kannski, en mér finnst það ekki alveg sjálfsagt. Ekki það að ég held reyndar að presta sér eina starfstéttin sem reyndar má neyta áfengis í vinnu eða neytir áfengis í vinnunni. Það náttúrulega altarisgangan eða blóðkrist, það ekki áfengi. En já, það svona ýmislegt sem ég finnst að megi alveg virkilega svona fara eins betur yfir og skoða og ekki síst þá orðalag og tónnin í þessu og en þessna var líka gott að heyra að þetta þá eftir að vinna þetta betur. Takk. Til máls tekur Arna Gretarsdóttir. Já, forseti. Já, það svolítið áhugavert að þetta skjal sem liggur fyrir, það unnið að ofan og niður á meðan að siðareglur í eðli sínu þurfa að vera unnar að neðan og upp. Sem sagt, þetta skjal þarf að vera unnið af þeim sem að þessar reglur eiga að ná til. Því að annars hafa þær svo lítið vægi. Ef það eru settar siðareglur sem að fólk á bara að fara heim og lesa en á ekki samtalið hvað verið að tala í þessum texta. Þess vegna væri ofboðslega gaman ef einmitt þetta skjal sem hefur búið að koma fram að það á að vinna það áfram færi bara til allra sem að inn í sóknarnefndirnar og við kirkjuþingsfólk bara förum svolítið yfir þetta, ræðum þetta, mögulega inn í allar nefndir af því að mér finnst heldur ekki til lagi að sé nema kjörni fulltrúar. Við erum á kirkjuþingi, ætlum að setja siðareglur fyrir alla aðra heldur en okkur. Og það finnst mér svona ákveð, en kannski það bara, ég veit ekki, það kannski einhver ástæða fyrir því. Og fólk í trúnaðarstörfum, það sérfræðingar eða aðri sem að vera áðum utanaðkomandi í ákveðin verkefni eða eitthvað svoleiðis, eða hvað þessi trúnaðarstörf? Bara fólk í nefndum eða þannig að það svona og það og þegar ég las þar yfir þá var ég bara úps, það ekki pláss fyrir að vera manneskja en þannig kannski eiga siðareglur að vera, það eiga kannski að vera svolítið pínu hnífur sem að stingur í okkur og minnir okkur á að við eigum að vera á þessu mjóa vegi eins og var sagt í gær. Ég held að það væri óbáslega gaman að við færum í það að senda þessar siðareglur til allra sem starfa á vegum kirkjunnar. Alveg sama í hvaða störfum við gegnum. Og að fáum þar einhverja gerjun og eins þetta sem ég taka undir með Guðrúnu varðandi það að þær eru svolítið beinskiptar og í þessum stíl að þú skalt, kannski meira lögmál en fagnaðarerindi. Takk. Til máls tekur Margrét Eggertsdóttir og síðan Bryndís Malla Elídóttir. Forseti, mér finnst þessar siðareglur allt og langar. Ætlum við að setja þetta upp á vegg hjá okkur í mörgum blaðsíðum og að taka svona upptalningu í 26 liðum, þetta er ekki góð uppsetning á siðareglum. Það þurfa að vera einfaldar og skýrar og segja bara sem mest í sem fæstum orðum. Og ég er búin að horfa á margar siðareglur hjá mörgum félögum og öllum mögulegum og mér finnst þetta bara að vera eins og heil ritgerð sem maður þarf að lesa og maður ekki komin í gegn það þegar maður er búin að gleyma því sem maður byrjaði á. Þannig að þetta þarf að vera einfalt og skýrt. Takk. Til máls tekur Bryndís Malla Elídóttir og síðan Gísli Jónasson. Forseti, ég þakka hugsunina sem liggur í þessum samskipta og siðareglum. Þarna hefði ég viljað að við gætum öll verið saman. Þetta væru eina reglur fyrir okkur öll sem að gegnum inn margvíslegu þjónustu og margvíslegu störfum í kirkjunni. En skil vel og af hverju þurfti að taka til í þessara
atriða sem hér voru nefnd í upphafi. Það hefði líka verið skemmtilegt að sjá það setta fram kannski aðeins með jákvæðari formerkjum og prestafélagið hefur einmitt hug á því að vinna svolítið þannig með sínar siðareglur, breytaði með mitt kannski meira í áttu það sem að háskólinn hefur lagt fram fyrir sitt fólk, eins og Guðrún kom svo vel inn á áðan, að það sé ekki þú skalt ekki, heldur frekar við skulum saman gera hlutina á góðan hátt. Svo langar mig bara aðeins að leggja inn í umræðinu og fagna því að það eigi að vinna þetta áfram, það finnst mér mjög jákvætt, en leggja inn í þá vinnu kannski þessu hugsun hvað eru samskiptareglur og hvað eru síðan siðareglur og hvað á síðan heima í ráðningarsamningi. Til máls tekur Gísli Jónasson og þá eftir honum Guðbjörg Arnardóttir og svo síðan Kjartan Sigurjónsson. Forseti, ég ætlaði nú svona sem ekki að taka til máls jafnvel þó að hér væri vikið af minni persónu og ég grunaður græsku. En ég held að við þyrftum endilega að koma þessari grein inn í siðareglur prestana allavega. En kannski útskýrðu þessi síðustu orð hérna sem sögðu voru áður en kom í púltið svolítið. Sko þetta hvað eru siðareglur og hvað eru samskiptareglur. Ég nefnilega fattaði allt í einu þegar Guðrún var að fara hérna yfir og nefndi þetta með áfengið. Þá kannaðist ég við þessa setningu. Og ég áttaði mig á því sem að Guðmundur getur kannski staðfest að ýmislegt orðalag og ákvæði sem þarna eru tekin úr lögunum skyldur og réttindi opinberra starfsmanna. Og það verið að reyna að halda þarna til haga þeim ákvæðum sem það voru. Þannig að það verið kannski svolítið interessant því að þessi regla Guðrún hefur gilt þig sem opinberan starfsmann frá þú tókst vígslu. Þetta stendur nefnilega þar í lögunum að þú eigir að gæta hófs í áfengisneyslu. Þannig að það kannski Þannig að nú ertu kannski uppgötta undan hverju þú ert að verða frjáls. En það á við fleiri ákvæði þarna í allir þessu upptalningu að þetta bara beint orðalag upp úr þessum lögum. Það var á tímabili hugmyndin í að búa til sérstakar starfsreglur sem að tæki þá við af þeim lögum en það var síðan ákveðið að gera það ekki meðal annars vegna að því að við fengum þetta nú í framtíðarnefndinni meðal annars fyrir orð lögfræðings Prestafélags Íslands sem benti á að ýmis svona ákvæði sem þar væri ættu heima bara kannski kjarasamning og ýmsum öðrum stöðum og þess vegna var kúvent og hætt við að búa til sérstakar reglur fyrir okkur núna heldur reyna að vinna þetta inn á ýmsum stöðum þar sem það gæti átt heima. Og kannski þarf þá að breyta orðalagið svo lítið og milda eða fínpúsa þegar það komið inn í okkar reglur sem að eiga kannski líka vera siðareglur. Þannig að þetta nú sennilega bara í vinnslu og við þurfum að slípa til. Til máls tekur Guðbjörg Arnardóttir og síðan Kjartan Sigurjónsson. Forseti, það eins og oft áður, það búið að segja eiginlega allt sem ég ætla að segja þegar ég kem svo í ræðustól, það bara þannig, en ég ætla nú samt að halda þessu áfram fyrst ég hérna. En mér langaði að þakka fyrir þessar samskipta og siðareglur en líka að þakka fyrir að hafa brugðist svona við umsögn Prestafélags Íslands með þessum skamma tíma. En ég tek einmitt undir orð Bryndísar Möllu að það hefði verið gott að hafa þetta saman og vinna það þannig að aðeins að hinkra með þetta og því að það alveg öruggt að eins og
er bent á í umsögn prestafélagsins, þá hefur prestafélagi verið í mikilli vinnu varðandi siðareglur og meðal annars með Sólveigu Önnu Bóasdóttur og fleirum, og þetta er gríðarlega góð og mikil vinna og það er alveg svo vinna sem og svo umræða sem hefur átt sér stað einmitt inn á meðal Prestafélags Íslands og var á aðalfundinum daginn dálítið önnur heldur en andinn í því hvernig við viljum vinna siðareglunar dálítið annar heldur en að í þessum siðareglum sem eru þarna núna og í anda annara siðaregla sem að bent hefur verið á sem eru mun styttri og ekki svona ítarlegri og líka eins og þessar eru svona siðareglunar eins og við myndum vilja vinna eru meira einmitt leiðbeinandi, ekki svona dómstól sem að endar með refsingu. Og það þá líka held ég einmitt vandamáli auðvitað það verið að blanda þarna saman, siðareglum og starfsmannalögunum. Þannig að það þarf bara eins og Gísli benti á, það þarf bara einhvern veginn að slípa þetta svolítið betur til. Til máls tekur Kjartan Sigurjónsson. Og ef ekki fleiri kveðja sér hljósa, þá tekur framsögumaður til máls eftir honum. Forseti, ég með eina fyrirspurn hér. Ég hjó eftir því þegar ég las þetta að góðu lög réttindi og skyldur opinberra starfsmanna myndu ekki gilda lengur. Ég hef að því nokkuð góða, þetta var akkurat það sem við börðumst fyrir að yrði inni í lögum Organistafélagsins og það var ekki fyrir að við gengum í FIH að því var hent í burtu bara eins og hverju öðru rusli og við vorum tveir sem stóðum að þessu börðumst fyrir þessu að þetta var inni. Nú dó annar okkar og ekki hans hringdi í mig vegna þess að hann deyr í ársbyrjun og hann deyr í ársbyrjun og svo koma mánaðamót og hún fær ekki neitt. En lög réttindi og skyldur opinberra starfsmanna sem að við tveir börðumst sem mest fyrir gerðu ráð fyrir því að menn héldu launum eftir að vera dauðir í 3 ár. Nei, 3 mánuði meinti ég. Og þetta, mér hefur alltaf fundist þetta einn bestu lög og því spyr ég hvers vegna þurfti endilega fælla þetta niður úr þessu. Takk fyrir. Til máls tekur Guðmundur Þór Guðmundsson í annars sinn. Takk fyrir kærlega góðar umræður þetta þarfa mál. Mér langar bara til að útskýra. Það aftur þessi skammi tími sem var til stefnu til að leggja þetta fram. Við þurfum á þess að halda vegna starfsmannana okkar. Ég alveg sammála og það einmitt eina ráðleggingu siðfræðistofnunar að vinna þetta með fólkinu, ekki skipun ofan, en því miður þá kannski mátum við það svo núna eða það bara aðstæðanir þær að við töldum okkur ekki hafa tíma til að fara með þetta í víðtæka kynningu og samráð. En mér finnst alveg sjálfsagt mál að þetta geti síðan farið til og hlotið endurskoðun og fengið umboð, ef má orða það þannig, frá grasrótinni og fleirum. Þannig að þetta á ekki endilega verða eitthvað framtíðarplagg. Ég vil líka að nefna og taka undir og það sem Gísli sagði, þetta í rauninni byggt á núgildandi siðareglum og þess vegna þessi boðþáttur dálítið ríkjandi, hann þar og hann að sjálfsögðu þetta í starfsmannalögunum. Þessu þarf að breyta. Margrét nefndi það að þetta væri langkundur mikill, ég held að það sé alveg rétt. Kannski væri hægt að búa til einhvern úrdrátt úr þessu núna sem styttri til að kynna fyrir starfsfólkinu út í dreifingunni en þetta nú dálítið langkundur í núgildandi regluverki þannig að þetta því miður varð svona en ég bara árétta það sem ég sagði áðan að í rauninni væri gott að fá þetta afgreitt ekki fyrir nóvemberþinginu held ég þannig að það í raun og veru verið að leggja mál fram til kynningar og afgreiðslu hér sem að nánast að það vissleiti vinnslu ennþá
Þannig að siðfræðistofnun kemur inn í þetta og svo nefnd sem tekur þetta, hún getur þá jafnvel haft svona vissa aðkomi að því að endur skrifa þetta ef að þurfa þykir. Takk. Þá tekur til máls framsögumaður Agnes M. Sigurðardóttir. Forseti, þakka ykkur fyrir góðar umræður. Það er gott að fá þess að punta hérna inn í og hérna Kjartan Sigurjónsson, hann átti náttúrulega, hann var náttúrulega toppurinn í þessar umræðu sko, að hérna, já, með því sem hann sagði og hérna, og eiginlega Guðmundur Þór er búinn að segja allt sem ég þyrfti að segja þetta, ég bara, og hérna, þegar ég sagði þetta ætti að fara til löggjafarnefndar, ég myndi ekki eftir neinni annarri nefnd áður en ég ætla að skipta skoðun. Og ég ætla að leggja til að þetta fari til allsherjarnefndar. Þá er fyrri umræðu lokið og ég vildi bara taka undir þá með ræða það við formann allsherjarnefndar að þetta mál fái bara þroskast fram í nóvember. Og þá er hérna lagt til að málinu sé vísað til annar umræðu, þeir sem geta gefið samþykki sitt, gef merki takk fyrir ykkur á móti, það samþykkt samhljóða, lagt er til að 4. mál á þingskjali 4 fari til allsherjarnefndar, þeir sem geta gefið því merki, gjör svo vel, takk fyrir ykkur á móti, það samþykkt samhljóða. Nú ætla þingforseti að gera 5 mínútna hlé, við þurfum aðeins að ræða saman með framhaldið.
Fundi er framhaldið og fyrir tekið 5. mál. Það er fyrri umræða, tillaga af starfsreglum kjaranefnd þjóðkirkjunnar. Þetta er mál á þingskjali nr. 5, flutt af forsætisnefnd og framsögumaður Anna Guðrún Sigurvinsdóttir og tekur hún út til máls. Forseti. Ég flytjir tillögu að starfsreglum kjaranefnd þjóðkirkjunnar biskupsstofu og ég ætla að fá að lesa hérna textan og aðeins í greinargerðinni. 1. grein. Kirkjuþing kýs kjaranefnd þjóðkirkjunnar biskupsstofu í starfsreglum þessum skal heiti nefndarinnar vera kjaranefnd kirkjunnar. 2. grein. Hlutverk kjaranefndar kirkjunnar er að gæta hagsmuna þjóðkirkjunnar biskupsstofu gagnvart samtökum þeirra launþega sem ráðnir eru þar til starfa, sérstaklega að því er varðar kaup og kjör. Að koma fram sem samningsaðili fyrir hönd þjóðkirkjunnar biskupsstofu gagnvart stéttarfélögum hlutaðeigandi starfsfólks eða öðrum þeim sem umboð hafa til slíkra samningsgerðar. 3. Að vinna að því að móta starfskjarastefnu þjóðkirkjunnar biskupsstofu. 3. grein. Kjaranefndar kirkjunnar, hérna ætti að vera kjaranefnd kirkjunnar, hefur ótakmarkað umboð til samningsgerðar við þá sem tilgreindir eru í öðrum tölulið annarar greinar. Samningar kjaranefndarinnar skulu þó undirritaðir með fyrirvara samþykki kirkjuþings. 4. grein. Kjaranefnd kirkjunnar er skipuð 3 aðalmönnum og 3 til vara sem kosnir eru til 4 ára í senn. Skulu nefndamenn vera skráðir í þjóðkirkjuna og mega þeir ekki gegna launuðu starfi sem greitt er fyrir af hálfu þjóðkirkjunnar biskupsstofu. Enginn getur setið nema 2 kjörtímabil samfellt í nefndinni. Nefndin er kosin á 3. reglulega kirkjuþingi eftir kirkjuþingskosningar. Kirkjuþing ákveður hver skuli vera formaður kjaranefndarinnar, auk þess sem kosin skal varaformaður. Varamenn taka sæti í þeirri röð sem þeir eru kosnir til. Skal fyrsti varamaður gegna formennsku í kjaranefndinni hátti svo til að allir aðalmenn í kjaranefnd starfi ekki að tilteknum samningum. Forfallist aðalega varamaður í kjaranefnd kirkjuna varanlega skal á næsta kirkjuþingi kjósa nýjan í hans stað er sitji út kjörtímabil nefndarinnar. Skylt er nefndamönnum að gæta þagnmælsku það sem fram kemur á fundum og lengt á að fara eftir ákvörðun fundar eða samkvæmt eðli málsins. 5. grein. Formaður kjaranefndar kirkjunnar ákveður hvenær nefndin skuli koma saman og hvar fundir skuli haldnir. Skylt er að kalla nefndina saman meirihluti nefndarmanna óskar þess. Fundir í kjaranefnd kirkjunnar lögmætir hafi þeir verið boðaðir með minnst 1 sólarhrings fyrirvara með dagskrá. 7. grein. Í aðdraganda að gerð kjarasamninga skal kjaranefnd kirkjunnar hafa náið samráð við fjárhagsnefnd kirkjuþings og kirkjuráð. Kjaranefndin og kirkjuráð ásamt fjárhagsnefnd kirkjuþings hafa gagnkvæman rétt til að óska eftir samráðsfundi þeirra í millum þegar þurfa þykir. Fundargerðir kjaranefndar skulu svo fljótt sem auðið er vera aðgengilegar í gagnaherbyggi kirkjuþings. Þjóðkirkjan biskupsstofa annast nauðsynlega þjónustu við kjaranefndina eins og nefndin kann að óska eftir. Þóknananefnd kirkjunar ákvarða þóknun til kjaranefndar kirkjunar. 7. grein. Starfsreglur þessar sem settar eru með heimild í 59. grein laga stöðu, stjórn og starfshætti þjóðkirkjunnar nr. 78 frá 1997 með síðari breytingum öðlast gildi við birtingu. Þetta mál er eitt af þeim málum sem framtíðarnefndin vann að síðastliðinn vetur og er afleiðing af viðbótarsamningi ríkisins við þjóðkirkjuna sem var samþykktur hér á kirkjuþingi haustið 2019. Já, og hér eru við sem sagt að fjalla hvernig ég ætla ekki að lesa alla greinargerðina, ég ætla aðeins að fá að grípa niður í hann á nokkrum stöðum. Hér eru við að semja kjör þeirra sem áður voru undir kjaradómi og auk þeirra starfsmanna biskupsstofu sem eru í störfum þar. Eins og þið munið eftir í samningnum að þá tókum við yfir starfsfólk biskupsstofu og vígðaþjóna kirkjunar síðastliðin áramót. Réttindi og skyldur starfsmanna fylgdu með og
og hefur haldist eins og var, en hins vegar að þá erum við svolítið í lausu lofti hvernig við semjum kaup og kjör starfsfólksins. Og í greinargerðinni kemur, það þykir rétt að kirkjuþing hlutist til launamál þessara starfsmanna með beinum hætti án þess að binda kirkjunum við úrskurð laun vígðra þjóna eins og verið hefur. Með breytingunni sem varð á réttarstöðu starfsfólk þjóðkirkjunnar biskupsstofu 1. janúar 2020 telst starfsfólki nú vera á almennu vinnumarkaði og lög sveitarfélög og vinnudeilur nr. 80 frá 1938 með síðari breytingum gilda því starfsmenn og viðsemjendur þeirra. Laun alls starfsfólks þjóðkirkjunnar biskupsstofu verða ákveðin með kjarasamningi milli þeirra eftirleiðis en ekki með úrskurði kjararáðs hvað varðar presta eins og áður var. Lög kjararáð nr. 130 frá 2016 hafa verið felld á brott með lögum brottfall laga kjararáð nr. 60 frá 2018. Gert ráð fyrir því að Prestafélag Íslands annist samningsgerð við þjóðkirkjuna biskupsstofu fyrir hönd vígðra þjóna en að stéttarfélög annars starfsfólk sem allt í BHM annist áfram kjarasamningagerð vegna félagsmanna sinna að minnsta kosti að svo stöddu. Þannig að ég legg svo til að málið verði vísað í aðra umferð til annarrar umræðu. Það komið seint fram á daginn og kaffið farið að minnka í systeminu. En framtíðarnefndin ákvað það á sínum fundi að öll mál sem við leggjum fram í gegnum forsætisnefndina að við munum vísa þeim til umræðu í öllum nefndum og það er eins með þetta mál. Orðið laust, enginn hefur hvatt sér hljóðs og því síðari umræðu lokið. Lagt til að fyrri umræðu lokið, maður orðin framlár, fyrri umræðu lokið og lagt til að málinu verði vísað til annarrar umræðu, þeir sem geta samþykkt það gjör svo vel að gefa merki, takk fyrir, og í allar nefndir, þeir sem geta samþykkt það gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir og þá ég aðeins að bíða eftir því að fá hér í lok þingsins yfirlýsingu sem við ætlum að koma með en bara til þess að það eru æðimörg mál eftir og dagurinn verður ekki mjög langur á morgun þannig að við verðum að vera svolítið dugleg. Við byrjum klukkan 9. Af því að við erum að fá hjálparstarf kirkjunnar og svo fyrirspurnatími. Til þess að við höfum meiri tíma þá hefur forseti í samráði við biskup ákveðið að fella niður messuhlé á morgun. Vígslubiskupinn á Hólum, Sólveig Lára Guðmundsdóttir mun vera með helgistund hér í fyrramálið eða í upphafi fundar. Þannig að við látum þá góðu stund nægja okkur þann dag. En nú ég bara aðeins að bíða eftir að fá í hendurnar. Við byrjum klukkan 9. Það hressing hérna 8:30. Þar sem að mjög mörg mál eru send til allra nefnda, að þá mun ég bara ræða það við formenn nefndana hver ber ábyrgð á málunum. Því að það og getur vel verið að við verðum að skipta því eitthvað niður. En það sem nú komið að biðja að setja upp á skjáinn, það yfirlýsing frá kirkjuþingi.
Kirkjuþingi 2020 þykir afar miður að Jesú mynd í auglýsingu Sunnudagaskólans hafi sært fólk. Meiningin hefur væntanlega verið sú að undirstrika fjölbreytileikann en hvorki að særa fólk né ofbjóða. Orðið er laust. Viljið þið ræða þetta? Eruð þið sátt við þetta? Viljið fá þetta upp á skjáinn? Já, yfirlýsing frá Kirkjuþingi. Kirkjuþingi 2020 þykir afar miður að Jesú mynd í auglýsingu Sunnudagaskólans hafi sært fólk. Meiningin hefur væntanlega verið sú að undirstrika fjölbreytileikann en hvorki að særa fólk né ofbjóða. Stefán Magnússon hefur beðið um orðið. Forseti, sko, maður að kannski geta verið að blanda svo mikið í þetta en sko, það stendur eitthvað í mér þetta orðið væntanlega. Er hægt að gera þetta einhvern veginn öðruvísi? Erum við að fabúlera að þetta sé, getum við notað eitthvað annað? Bara kasta það fram. Guðrún Karls Helgadóttir tekur til máls. Orðið væntanlega, það komið mitt inn svona seinna og hugmyndina baki því orði er að undirstrika að kirkjuþing gerði ekki þessu auglýsingu og veit því ekkert nákvæmlega hver meiningin var og þess vegna var sett inn væntanlega. Fyrst var það einmitt ekki með og já, það er alveg spurning hvort það er verið með eða ekki. Eru fleiri sem óska eftir að taka til máls? Arna Gretarsdóttir tekur til máls. Já, forseti, ég stend bara við þessa yfirlýsingu og mér finnst þetta bara mjög gott mál að það komið yfirlýsing frá kirkjuþingi varðandi þessi mál. Ég hefði vilja bara standa að meiningin er hvorki að særa fólk né ofbjóða. Það vita allir að það var verið að búið að auglýsa það mjög mikið að þetta átti að höfða til fjölbreytileikans og réttlætingin, hún hljómar ekki vel í eyrum fólks þegar verið að biðjast afsökunar eða segja því miður afsakið, okkur finnst miður að einhver særðist. Þannig að Guðrún Karls Helgadóttir tekur til máls. Mér líst harla vel á að taka orðið væntanlega út. Það er kannski einmitt góð rök og það er búið að útskýra þetta heilmikið í viðtölum og fjölmiðlum hver meiningin var. Þannig við vitum það alveg að hún var að undirstrika fjölbreytileika en ekki að ofbjóða. Þannig að mín vegna má endilega taka bara orðið væntanlega út. Það var ákveðið málamiðlun þetta orð, þannig að kannski bara kjósum við það. Það er ekki bara. Þá verður textinn þannig: Kirkjuþing 2020 þykir afar miður að Jesú mynd í auglýsingu Sunnudagaskólans hafi sært fólk. Meiningin hefur verið sú að undirstrika fjölbreytileikann en hvorki að særa fólk né ofbjóða. Meiningin var sú. Mér fannst þetta líka eitthvað skrítið. Meiningin var sú, þannig að það fer þarna hefur væntanlega verið, var sú. Hermann Ragnar Jónsson. Ég staldra við annað orð þarna, fyrirgefiði. Orðið meiningin, það er danska. Ætlunin. Ætlu, já, það er miklu betra.
Til máls tekur Hreinn Hákonarson og síðan Guðlaugur Óskarsson. Forseti, það er ein spurning. Í auglýsingu Sunnudagaskólans, auglýsing Sunnudagaskólans, hvað merkir það? Hvaða Sunnudagaskóli var að auglýsa? Var það kannski fræðslusvið kirkjunnar að auglýsa? Eða getur einhver útskýrt þetta? Takk. Guðlaugur Óskarsson hefur óskar eftir að taka til máls. Forseti, ég tek undir með Hreini að það hefði mátt og var rættið það áðan að ég hefði viljað hafa Sunnudagaskóla kirkjunnar, en ég hef komin á þá skoðun að vilja stytta seinni setninguna og hún yrði þá þannig: ætlunin var hvorki að særa fólk eða ofbjóða. Fella út með að undirstrika fjölbreytileika og meining og væntanlega og verði það bara þannig. Þykir miður að þessi Jesúmynd hafi birst, hafi sært fólk, ætlunin var hvorki að særa fólk né ofbjóða. Til máls tekur Stefán Magnússon og síðan Guðrún Karl Helgadóttir. Forseti, ég ætla ekki að fara að gera þetta einhverju stór máli, en ég tek undir með Hreini Hákonarsyni. Mér fannst þetta góð ábending hjá honum. Það er best að þetta var ekki Sunnudagaskólinn per se, heldur var þetta ekki fræðslusviðið? Til máls tekur Guðrún Karl Helgadóttir, síðan Kjartan Sigurjónsson og svo Hjalti Hugason. Ég tel afar mikilvægt að undirstrika fjölbreytileikan sé með, vegna þess að það var eitthvað tilgangur með þessari auglýsingu og það var tilgangurinn, og tilgangurinn hjá þeim sem gerði þessa auglýsingu var góður, þó svo það hef ekki tekist að mati allra. En ég held að sé mjög mikilvægt að það komi fram að það var ætlunin, í stað annars er þetta bara ekkert. Bara eitthvað mynd, eitthvað. Ég komi hérna tillögu kirkjuþingi þykir afar miður að Jesú mynd sem birtist í auglýsingu Sunnudagaskóla kirkjunnar eða þjóðkirkjunnar. Mynd í auglýsingu Sunnudagaskóla kirkjunnar eða þjóðkirkjunnar hafi sært fólk. Ætlunin var að undirstrika fjölbreytileika en hvorki að særa né ofbjóða neinum eða ofbjóða. Til máls tekur Kjartan Sigurjónsson og síðan Hjalti Hugason. Já, það sem ég vildi segja hér þykir afar miður að Jesú mynd í auglýsingu sem ætluð var barnastarfi kirkjunnar. Svona hefði ég viljað hafa þetta. Takk. Til máls tekur Hjalti Hugason. Vegna textans sem komin upp þá fell ég frá. Já. Þetta var Sunnudagaskólinn, ekki barnastarfi að það mitt. Já, það var ekki barnastarfi, það var Sunnudagaskólinn. Hver var orðið í? Barnastarfi, ég þakkar að það er fleiri aldrei. Ég ætla þá að lesa eins og þetta er núna. Kirkjuþingi 2020 þykir afar miður að Jesú mynd í auglýsingu Sunnudagaskóla kirkjunnar hafi sært fólk. Ætlunin var sú að undirstrika fjölbreytileikan en hvorki særa fólk né ofbjóða.
Eru þingmenn sáttur við þetta? Kolbrún, ertu að biðja um orðið? Já. Það hafa ekki fleiri hvatt sér hljóðs og umræðu þá lokið. Og ef að menn eru sáttir við þetta þá bið ég þá að gefa merki sem að vilja samþykkja tillöguna eins og hún núna. Takk fyrir ykkur á móti. Hún samþykkt samhljóða og verður send út til fjölmiðla. Þá þessum fundi lokið í dag og til nýs fundar verður boðað með dagskrár. Þessum fundi slitið.